va mai pea I de radio kasi lima I vakolu amo Au ngate le sunga mo Te lever na oli sa pasuile au mai le ngasala
sei tapa so so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo atoi nei mo si va rock and roll ai wanna lo ya oe o le papio Samoa e ua moni o si va o le malama lama o solo inu ui tu o malala fanga mai lo tu sei fai so fa me salanga pea poi via si va fuori la va oi le cha cha so le va fuori le wosi se la va oi o ti se le bla o le sa sui le au mai le na sala so le va fuori le wosi se la va oi o ti se le bla o le sa sui le au mai le na sala se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Timu maa maa fai malanga lo le pe a su e se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Pe ale alofa, pe ale popoi Pe ale kaele, pe ale fefe Pe a ka apo, pe a so a ai Pe a fai kala, pe a kaula malama
Loa sulfa me talo tene le tula follow le tautua mo le udanga si fonga rede Samoa tasi lima vitolo a mo pakala Fiafia Mai mo tatou ile nei fo ia se tofi le fata fitio tiute manga luenga pe ngai mo le tatou wa tino na wa mai atu le tautua la unanga ale sunga le tawai meni pe ona ele pakala le malu le taiao mo le tautua no le tatou wa tino nei fo taiao fo ia malo lo su pai si tau malulu pai si malulu o le tau o le makwa maka uki o le malulu ai fa tele tuai le usu foi le sunga le o ya tabai ia wa penauna amataria tatu fa salunga le taiao te lo foi na ma fan ai lu tino ma fan lo loto ma fan ai mo lu nganga nei tatu pokalame e ngata tatu wa fa soa e vai vanga ma sana tatu wa tunu ia e fa pe foi nei fa ma au fa nganga pe ona amataria ai le tatu tautua i le nei taiao ia malo fa malo si malo no sai malo la le usu le fai ngo fie le malu lu o le antino ia le na lava wa usu le taiao ono lo na ina ia awa ni fa le tonu o piritongi ia awa fo ni fa le tonu me ai awa ni fa le tonu tongi no la tabale ia ai mai se lo tu ino la usa yo wa kene a me te fa malo si ai ma e lo ia ngai lo usu le taiao mo le taiao ia ma le tele o me tau ona tantu loa e fa ngai nai le seleni le ala fa malo to le tatu pokala mi ante o le nei taiao malo fa malos malo le usu patalo fatu fo le tapo inga nei tatu tamam tidam matu e moto malawa o la tu faiva mala tu tiute pe o masani yai o le tapo topo ia lo ngaru nga fengai mo le malo le tatu watino te fa malo to le tatu pokala mi nei taiao malo ala sei fo la le tama ai mai se fo o tau tina matua ia le li o lo mau pelo to malosi mai se fa malolonga le to i le ia to ia awale fianga le tatu o tini tu te manga ruenga o te talo ia le tatu pokalami e mo pelo to malosi e mai se fa malolonga ia to fa umi pelo to se fua awau to faivalo filima i te tono ainga tapo io faivalo filima o fengai mal tatu o tino a pe fo nei fa na ia onga ia se mal tatu fa talo fa mal tatu fa filai la fa ngaluanga tofi le tua isunga fa fengainga o la to fa le tua ia o afionga pateli a le ngata fo ilea o te mai te sa o ila to wa to si ina ngaluanga le tua so se fa ta fa taulanga fa fe ia tu tatu po kramen le taiao ia fo le mana tu bolunga tatu tua o lo manuia o to o le au salevi o lo ngalu e fata fa taulanga ese ia fa talo fa to le nei taiao fo malo lo su malo le on sai malo se fo maria o na fa talo fa to le lo le tatu wa tnu o ila to le naulo mafuta mai tono la to fa finga ruenga o niso ila to lo mafuta mai tono la to ainga o la to tiu te manga ruenga lo finga me fatu aina tausi ia mana ia bita vale le taiao o fia lava na te mau mai po kala me Fiafia Mai le taiao fo ya le fo tatu mafuta tu se pa este me lo le so awala ni ave se ngina la tatu we vai va ko o ka ko le musika male akamare va pa Fiafia o le yaso ia ila tole na wa pisi atu dunga awala danga anga ia tu niso ila tu momoli nei fa na ula onga la oto e fo ile fale o ila tole na wa anga ia tu nga ruenga wa fe ngaso ro tatu watu no ia ilunga na tele I fo fuanga o fa taunga ia po kala me masani tangata la baia a ona I abita vale na wa anga ia tu I nga ruenga pi ona I abi pasi o abi taxi o na I abi loli o la fai upa ia o la au fai vanga fo ia au kuria o ngaruenga ese dunga le awala ia le nalo to tele la tolo mafuta mai fa malo atu la tatu po krame ia to malo lo sai malo fa malosi ia tamo fai fo ia tau inale le lei o lo sa male mana i o lo waso pe fa pe na sa so longa lei o lo so longa lei mama luia lo taiao afa pe la na e mata le taiao na ki fa longa ku ngala sek tau e pe na tau ai pe inale manaia o le aso lantou ia awane I ni me fale tonu le ale winga tala tau tona ma tala tatu dunga awala ia mawe ole fa utauta mawe ole mantala ia saunga le mua fofuanga fe lava te fe iai ia mawa lava ole mantala ia o ila tolo nga lu tonu maota malawa pe ana tatu tala no fa la son nafi o ila to yo lo nga lu
ile tausia ino ainga ia la tau fo inga ruenga ile fa ingo fia la tau tiute yo o la tau ia e ngā rurua ina ia matango fia le fale fa mamaino le fale o le tongala au yo ia ai mesel tausia ino le tamama tina alona wingala ile fa ingo fia o ngā ruenga uma o ngā ruenga patino ia tatou te loa e whaasoa soa hai di aso male aso. Ia, o le tele o le marulu, ia te wha marusi ya. Wai whai fo le uso le tangata whainga luenga. E le mo le uso le al tangata no fafale ta pena ta maititi le aonga. Uso le tae au, ta pena le puti, ta pena le lunch o fua onga na ifana wa onga. Ia alu mobodi. Saudola ia lea whaiana ngā luenga le fale. Ia, oila tu fo ia nga imai o mai ta pena nei ta mama nei tina e ila nei ta mama tu mana tina ma tu e pokala me tangata ma tu e fio ye yo le tasila nga luenga tangata no fale o lo tausia to ina maloma tua ya ole faile le yo la e yo to ina maloma tua i ta pena na ho rola ile momo alu rola ile momo li pokala me tangata ma tua wai vai de pisi fo ya o fo fuanga tangata no fale ya le fa maloa ya tatu pokala me fa maloa tu ile to telo tatu wa no Fai le mula ia. Fai le mula ia o ngā ruenga. Ma maue ole on sa ia toa fo ilo loto le nei yaso. Wani mele ati tupu ni whaaso songa wau ki ilo le ako fuinga fo ilo ngi yaso. I fuinga i whaaso songa le au aku ia o le nei yaso. Pau wale mea ia e mantala. Au e te whaatamala. Ai te taule leo na e mantala le nei yaso. Po ani toftofonga. Ke ilo ale mea lai lako e le fitaui. Ia ole le fai. Na se tu alalo na tatu pokala le jayao. Fa malo tu le tatu atu. Malo la balausu. Malo fa malo si o fai si malo lu kore. Ko ese ko nga malo lu so. Ese ko nga malo lu mai nga po mang heso. Ia ai le ma fai la vol tatu su de jayao. Por ar ko nga malo lu e ke hala er kayao. E usu. Ia la jayao fa aula la tabali. Tiala le taiao e tapena malolo to Fiafia. Langa a whaatu tu tato le malulu. A whaatu tu tato le malulu le iai. Ia, ere a aika mai. Ere ko kongi iau piti. Io, o le mena e tupu. A le wha maloa ia a le tatu pakala me wha maloa tu tatu atunu. Le usua i tiuta mga ruenga. E whanisi o tatu paanga mana i tatu aingalo mafutu mai tana i le tatu atunu o Samoa. Ele tatu pokala me tasi ono tesi mal tasi famo afa pelete mafuto mai Samoa o fe lava le no o Samoa le mafuto mai ya ma foi fona mai so fatalo fa nei tai hao fa fi i mal tatu pokala me fa pe foi tatu lo mafuto mai Australia o New Zealand nei o America so se tafa lo langi lo e maumali tautua le nei foi tai hao le Fiafia Mai o aulu te nei fiti o aulu te nei Japani fatalo fati ate utou na New Zealand o le wa te alefia o mori ato matolo faanga ina ia ai mai ia la fai ma seve ma ioi ia e nga fo tatu pokala me si la fiel tatu watu ia le pito nu nei te iai ai fa malo tu la bal tatu te tu le va ngal taiao fa malo te diso tatu paanga no Facebook alo fa te fa fuina tan yelu malo se fo moria malo fa lang mama fa talo fa tu ia le sina manuia fa le nei aso le fa talo fa mai nei pispena Italia Maria Filo le fatalo fatu fa filo mai nai mi fe pispena Italia pispena Italia la iai ki amica fatalo fatu fa mai wa moe umi wa malulu yo sa o le lei la u fa ko alaisa pa le pani ya ma Fiafia le nei taiao le breakfast naia sinapi fa ui fatalo fatu malo se fo manuia Mario foi tiuta manga luenga fa fila mai lunga tatu proclame suli tui taupe olo mafuto mai pula vinaka from Fiji Mario tel proclame alo fatu ia salalau alo fa mai ia bui salalau o pua tonu masuli i nendi ia fatalo fatu nei taiao nei ia le fatalo fa mai nei tatu ainga nei tatu paanga in nei Fiji Peti mara tiai tuitea malolo se fola ulei. O le tatu sumba fato a faile aso ataiao. Oi peti mara.
alo fai petimara ia alo fa kur kamai kinga lo sefo kamai kinga o sefo ai longa ngalo fai se awal fa vela benga fai Johnny Finang malo sefo manuia malo fo le usu le tayau oni foi fai malo filima ale fa alongolonga tu nei puinui road I papa toy toy ula fala fatala fatu malo sefo lau le le fata sia tu nei class tete o vale malu lua matu kalo fai ia sa o foi Kamalati Dr. Fasavalu, fatalo fatu tatu pakalame, nemba futatu nei vai tele, wa pisi e fi awal ni yaso. Kamalati nei tayau, petimara fa ya se fo ko mo chemen pana so kwanga as kwanga yoi. Selina si osi malo se fo monuia, fatalo fatu fo tatu tautua. Kiamika malo ia nga mangai ayala ya kungulo mar kokolesa lanchou ala lo far kokolesa po far leia kokolesa ni mesi dia ngam ka ua Ray ala fatalo fatu malo se fo la lei ia malo le usu atalo fati o ko kedel ka ko pa angan ngi ka ya ana sua masi malo se fo manuia ia de fata se atu nei ferbitono ia fa mai le oi kalo fa ia le a purpura ia afu maka le telefoni tono ia afu mali tele wangi enga yo fesi mai ko Jan silo tawa talo fatu le mafuta nei Avondale yo va ia le palanke ke mafanga makwa e purpuru le ia ka ai le ia lo ulu fa ia ringa o maka vai no siu kalo fa ya vai kasi le malolo ai masi le vai pai mafa ingu fa la o sefo ana sua masi malo se fa la de lei fatalo fatu le tayao la laina tiu malutongia alo fa anga mai pef moi kalo fai malo se fo manuia ia tausanga male sola mai ko sola i auskari le ko ngire fa lenga o fa Samoa ia alo fatu se usia tausanga ia o ke pori ia alo akurkuri o ile fa lenga o fa Sua te o fatalo fatu jos ia malo se fo ia kiamika panikekea markoko Samoa malulu nei takanini ala e popola pankeke kawai pe mafula fola ia ai avele masinga fai pularing oka mafukanga ngi aso le lava se misi le mafuta atu ya reupena machuna I lalo nei Hastings io Hastings ne mafuta mayai soni io mia fatalo fatu manu io nei tayao fa malonti laina tiu malu oi kalo fai ya malo ya lai fata si bai nei pe ya oi kalo fai si ya lawa kuarka ko disi de ko kele lanto le vai ba mai o feeling oli si piko ngule Hollywood malole on sai o anta fatalo fatu anta tala ia balol si fo maria le fata si mai na Utah pa fo wina tanielu malor ko pai koko le wo swai le tayao le malulu kai manga ia nana atina tolong new balol si fo manuia balol si fo laudele e fatalo fati ya mak la foai pa tele mafta mai pata sia tinei vai telefou alo fatu isia fanau ya merita male fanau ina Glen Eden ya Matthew I 3 King pa before ia penina ma Caroline ina Otako University e kwati tamati fatalo fatu datu po kala leita le fata siba ina me le pone tasi na ave pasi le malolo ai masi lau kama o tamati Noa fa auto fatalo fatu mafuta nai America Samoa malo ipango na nite Emma pan aulai fatalo fatu le fata satu nei ali pata yer ko pai koko le sa ko pai koko o manga kuanga lo or ko pai waka o lo ko pai koko mang kuanga lo ko inganga masang yang alu ngi fai fongo le ngua e alu lo lai fai fongo le alu e fai momo so se fongo le ngua e fai ala me ai fai ngi ki alu ki masio ki falao alu la to ina fo ide alu le
e alu le fongolengo ia kangololo makua fa mangaku le kanga pepa ia wena kanga pepa le ke alu ma ave ke o fasi buki pe fasi me ainga kangole faus ka me o le tele ala fa idola fono no ia ngalu lo sto ina le fa ia le lo matu se me ai foi le fa ka ko in wa foi lai lo ko inga e lo makua e alu ko inga ai o ko sa ure mar me ai ia o si aso e sa mar ko inga ma fifi mai masi le kanga pepa le ia o si aso e sa mamale ia ai lo se kalo ia se fasi pua ia fifi mar kanga pepa ko inga o lo le si aso ia ko mango lo fo fongo nga mango le fongo u e fa mangako lo makua au suka ia le fongo ma ver ka kanga pepa ia nga ala ko inga ka penga lo fongo nga lua ko nga ala ko inga marka lo makua vai lo kanga pepa ka lo ko inga ka ai kanga pepa pikolonga i ala ko le ko inga o e mali puki o le fongo o ko pai ya wale lo ala ko inga po le ale mera fa asa sa ngi ko pai ko kongo le o kanga pepa e mamingi wa la ve vela ko pai ka ngolo lo ko inga le fa nga lo kanga pepa ya ngale ai ko inga ngale mai asu mai ko pai ai ko inga suavai asu mar ko pai ai ko inga suavai e fa pele apo wa kanga ko inga wa le se kampe po len kango ki ai o manga olar ko inga ave puka masion ko ru le fa kan mal fale wa le se me ai foi e anga ko ya fa ko ru me ai ko inga ko ya su ko le me ai le ko pai ko inga kan ko inga wa ke la puka kan ko inga ko ai di suave anga ko e sulu i ko inga ka o le fa ka le fa e fa pera le ke le piccolo i ko inga o le wa fa ke le fanga le e la wi puka ka ngor ko inga sa ma puka le piccolo nga i ai milo ya ka ngolo le ngi le piccolo nga olonga i fa ma wi i le quale popol le ko inga le angole o le piccolo nga i alwa sa ai puka ko pa alu dolor ko inga fa e vai marco inga lo makua ere se kanga pepa ko inga u aku vai mai lo marca lo mako oi wole fa se me ai ko fongo marco ko inga ai o le mako ko pa inga fa inga bangere le ki ale fongo ko pa kalo lo makua oi se kanga fo ilanga ke lo le ai se me ai fa se kanga fo ila sa amar ko pa afa kanga pepa ngalo kalo ko inga vai o lo ki ai kanga pepa la nga sa ko pa mami ai la ko me se apa ngari ka o ko lo makua male apa fa pe lo makua po le al me male apa anga sau ar ko inga o lo makua male apa ia ka mai la ia le ka kala ko pikolo lo ia ai vai puka ngai ai ku lo makua o puka ko pai le mai ka ko lo makua e fa fe la ai puka alo eso ko ru foi ko fesi ado fa puka vai ira le poko le mafa for ko inga awang ikinga inga lo makua ko palu se puka pa wale me o le fa ale wi puka ko pa ele ka kamalofa me ka kamalofa o a me ai la ko fai o ia ai anga ia suava ia mai puka fali mai al puka fali wang al sawa fai al la nga fai ale al me manga yo la nga fifi me ia ko inga le se io dai dole le lo bakuole ir ko inga nga suble po e mi ngala boya ia la fo pa fifi me nga puka tole la ai alu se me fai kere a ke do la e fa ka dia ku lo bakuole fali ia po lo bakuo fo ia alu me fai kere no ke po le lo ofu kanga mai ni puka sa ma o fali or sa me ko ko le sang ke wa mo tole la ai o sa ni kai au ai da momole kamalo fa ku sa alu fongo ngu ala ma fa fa mar ko lua la ma fa fa mo sianga kau konga wale ale fa se me ai ya lua do nga ya ila si le la fifi o puka ala fa per ko inga fifi puka ai a ver kanga pepa ele manga ya mam kanga pepa ai le ia la fifi longa ia lenga suble po ia sa fa ala mangong ia
A whaapea la ngai ingi puka ngi aso. A fifi whare rengi puka ko inga. A whapea ngai whero ko pai a whenga luenga ko inga. Ia a fifi re rengi puka. Usa pe a fifi ro parankeke. Usa pe a fifi ro parankeke ngai ki pulpura ngi kai au. Makau ave nga parankeke ave ole pai. Pai whare le maru al tai au. Pai whare le maru. Pai whare le maru al kai au. E la ngai whapenga. E wai ka koua a hau o longa. Nga whaingi mea ai whai kele fu i alungu. E re misi ala kanga pepa. Ia au sido makua alungi fu. Ia sido makua i fongo le auso. Pe alu i fongo. E alu marakanga pepa. Ia nga pe alu ai muri aku kusi ang kama marakanga pepa. Ia ngala kurale ia kol aku ku e kere lo poko e fainga mrengi kai mi awala aso nga kanga pepa ai kanga pepa au mai le me ai le fale ia vai la ia le se me ai anga ka vale ko inga fa ka kalisi lo makuala ya lue ia nga kuli mai dor ka me ia saudare mole ai la lo maku oi me la fa ia le ngu o ia le ale fongole por komiki por fongole auso ala wa ma fa usa e ba kumia ai ma fa ma lo maku ir ko inga le ka vale aku le fale ia nga ia sau kamare aven me ai ma lo kamare pa lo kamare ku e nunga fa sanga fa ai do au manga ai nga le fa sanga ia nga mai lo la ia le fale ia la vai kaimi dai vai kaimi pi alu ki nga fu ile i de fongo fangi me ai alai ma fa fombo ko orua ia pe alu fo ko inga ya lungi fongo le ngu alai ma fa fombo ko orua le fale ia la la se e ala lu maku lang ia ko nga ma a o maka ia e o ali mari ia ko nga a o maka ira ki le fa po kai ku wa ku le fongo le ngu ai la ku ia o la nga le me mau nga o puka ko pa ia a puka ko pa ia le me fe kau i malu bakuala le nga puka ko pa ia la lofa yo nga puka ko pa ia la lofa fai fale le malulu fai fale le malulu le boi tatou o aso ange ia le puka ko pa ia mala lunga le puka o le fai ole alu ai lunga le puka spul fitu minuta talo le tula simaltasi e vai banga fo le tema le tai au le mafutu mari tatu watru Datu telefone ngala Britani pe tali tula simaltasi fsota iati Amerika Samoa. Pela yele fo tau tula langa le sunga le forma ia Dr. Royal Sange i melo tupu fo tono Amerika Samoa. Ia malo le eva. Malo fo ngo salta tu watu no ni tai au. Mala we vai va mala ule malo lo ai mas. Ya, se fonga kuli. Ia le posi ku sa le ngasa wai.
Dai pamino jalo le chula sumal jasi so mai wa faisi manulu o ko kasi to telo tatu isi o fakalo fo mo mu atwa inai tatu paanga ni te Emma pon aulai le fatsi man le vangal jaya so si o fatalo fatu good morning Johnny Finau ya le wa matu Tony Maina le faila tau Yoi wa yang e ko su nga fa bon bole nga wo so lako asenate pote mani fatalo fatu nei jaya o le mafuta tini o tara Ke mika malo si fola le lei o le oso le muffin markofi o kakai mangaia. A famola tia fae e sone malo si fola le lei ya le mafuta tine I fea I Ausitalia. Famola tia josi malo si fola le lei fatalo fatu asenati potimane. Famola tia paki afualo tongangae. Oi, la kama afualo kalo fae. Kalo fae uso po vise me wa usulu ange solo iai. Pa futi sao Augustino malo si fola le lei. Fatalo fatu foi au sele tololo usalo fatu manuel lei tae yao. Pepe Johnson fatalo fatu. Ele mo so ko ya go jori. Filipaina sione malo si fo manuel good morning. Le mafuta tu inei if speten. For Toyota car parts in Takanini, Mola Poisi Apollo, Mila, Passi, Malor se Fumaria. Kalala Fatalvatu Kalala Nature ya Famalot for ya Luisio. Malo of telling of Jamai, Fatalvatu in Nature to 5 of telling of Jamai Tatu Proclame. Ja, Fafowina Giant Yellow. Pepper Johnson Fatalo Fantu, yo, Malor si fola de lei. Maloti Avitolina, yes, Malof of Telma of Tomelangata for Ilea Filipinas Yone. Sarah Amale Fatalo Fantu, Malof of Telma of Tomai, Patti Taeo. Ja, Malor si for Manuia, Fafon Memesian Natina. Of Telma of Tomai, Le Fatasiatina Mangele. Kiamita Fatalo Fatu, therefore was so the coffee lanto. Sila tu nama Cecilia tu ngamala fatalo fatu fa pena fo ia fa e sene ta vita sui fatau fatalo fatu le mafuta tu nei sine Ausitalia Josefina Collins fatalo fatu mai melepone ya Ausitalia melepone lo fatu mai fo I Pepe Mangele se mai statu fa vifianga le taya o lo fatu le malu lu tatu atu no lo tatu yai ai singa fa marskingo fa vivela le lo ipukoko malo ipukofe ia masinga u kama I tos foi le usong fakidia ko masinga paka idunga fa ka fa ila ia ma uma foi le olingi ka yao aya uma tatu musikale se mai tatu faringa donu ali tai yao
sau panga Deve tau ile leo lua ma padonu anga fika Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu no fika solunga malalo fai au fiki de aua E que fula ele au fai kiu e poku e fai tori tua Dema boe lele lo masari va va kai i mapo fika E o sole mea e va asa afu e fua Au e bule alikama ale lo o makua ia Ia le fenga onga ka whaka mamatu a au fika fo Au fika fo ia kenge makua on fire Le ai se malolo gau le siva fa a solo a koa Fala lo lalo mai le toto fai mai lau lue Ole bole ole o malalo lalo mai la ia Ku mai lo lima se ifa amadonu mai ka fika Pano mai lo lima se ifa padonu mai ka fika Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole Padonu au fika sunga sunga Padonu au fika sole sole O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pui o le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au tau fe malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. E whainga o fia lo langa, pe a le leila o whaaperetania. O te tala ina neia wanoa e tele se talai I le Dynaspeak, mo a onga whaaperetania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pe si te seni New Zealand foi. O le a amatalia wasenga I le aso lua fitu o Julai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whia ngai le Dynaspeak, e whasosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Tasilima ivatolu amo. Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
In this update, Auckland Transport's disappointed its grand reveal of the City Rail Link opening date was upstaged by a billboard blunder. Transport Minister Chris Bishop's officially confirmed it'll open on September 13. The date was accidentally plastered around the CBD early this morning, though it was quickly changed back to arriving soon. AT Chief Executive Stacey van der Putten says their advertising company made an error. We wanted the opportunity to share that with our stakeholders and our people, all the hundreds of people that have worked on this firstly, but things happen. It's a bummer, but look, we're here today. Many parts of the country are experiencing sub-zero temperatures, with the coldest at Mount Cook feeling like minus 13 degrees. Snow, sleet and sub-zero temperatures have swept as far north as Kaitaia, where it was 0.6 degrees in the far north town this morning, but felt like minus 2. And the Christchurch City Mission is worried about people sleeping rough as temperatures plummeted to minus 3.7 degrees overnight. And ice has closed Manawatu State Highway 3 between Ashurst and Woodville. Police received reports of a crash at 7 a.m. where a vehicle slid on ice and hit a barrier. Nobody was injured. The Wellington City Council will today vote on a super city proposal to send to the government. The region's local councils face a Sunday deadline to submit their Head Start amalgamation outline. Tobias McIntosh is in Wellington. Councillors are considering a plan that will combine at least 5 authorities or risk central government taking the driver's seat. Upper Hutt and Kapiti have stated they aren't interested, while Porirua and Hutt City are all in. 2 of the 3 Wairarapa councils want to go at it alone, and South Wairarapa is eyeing up the central super city. Change will potentially be implemented by the 2028 election and see the region have roughly 30 elected members. ASB has increased fixed home loan rates by between 10 and 26 basis points on its 6-month to 3-year terms. It's also increased term deposit rates by 10 to 20 basis points on its 6-month to 2-year terms. That's news. In sport, FIFA football governing body president Gianni Infantino has scrambled in front of goal to save his job for now. That follows his engagement in crisis talks with the organisation's leadership group in Morocco. He's subsequently issued an apology over plans to privatise elements of the World Cup. Europe's UEFA body rejected that pitch, which raised questions about his mandate to continue. However, Infantino is understood to have calculated he still has enough support in Asia, South America and Africa to continue. All Blacks coach Dave Rennie claims he had no hand in du Plessis-Kirifi's bold switch from loose forward to second 5 for Wellington in rugby's NPC. And cyclist Niamh Fisher-Black has finished 10th on the final stage of the Tour de France FAM. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo. Uale osa I fala bella uale lo ale mea fai ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mu oi o valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi le friendly loans mo nono ngā tupe tuatusi lo fitu di Waiparera Avenue Henderson. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu, a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi, a le AUG Early Learning Centers I au kilani saute. O le AUG e whaavai anga nu o le Pasifika, o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o ngā Pasifika, mo lātou whalea o ngā I au kilani I saute, ma Wellington. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, AUG I le ovalu se lau, 2.5 fitu. Ovalu se lau, 2.5 fitu.
ua mawhai o le au rātu le polo kalame le lei mo o ia so taitasi ona o le langolanga malosi le whana maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu ma le oti e mawhai foi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manukau City.
Ia, leua sa bari atu le velo wati ata to nei nusila ile 10 minute te le tula sumatas. Te le lola ia te oile atu nuna te vai mai ai mai fatasi mai ali tatu pakala melita. Pu ata se fiena ia te uto wa isi atu nu mala tu taimi. Ali taimi la na ia mato nei le maruru le ia mato. Wa te le tula se formaltas I minute sfolu. Ia te loa e Samoa na wa te sfulua. Te loa ia Amerika wa leo tatu so tai mal tatu pakala melita ia. Ia la fa so mai pu ata se fia la to. Ia tatu fo lo le taimi Amerika la to. Ia fa pena fo I Japangi kiri lupu kasi wa pena wa ko Japangi masainga I ki wa ko ku sainga ko sawa wa maka vivengi mai ia piko la loka maka maka pusi ki wa kari apa yo maka pusi mai ai ya ko fo ya dele wala se mal datu pakala me leite mal jayao leo fata si mali sungal fo mai ya pa u Dr. Royo Sange mole o tonga fo datu pakala me leite jayao ya ai mai se ya o tatu fa so pe masani ai tatu te whamanatu pēle tatu pakala me whona sui whamaloloina mō tātou afia I le maisuka, toto maulunga, ia mai la te whamari toto, ia ona o le tāhua I o ia whoi pakala me mō tātou. Mō le sui whamaloloina, ia leo whatasi mai anisi o tātou paanga mai Brisbane, leo se fule te ele tula iwa ia la tau manaia. Ia whatalo whatu manenganga whaolaro lau sungal whamai. Le nei fwoi tai au, lau to wha pau, ma loro se whamaria, ma lo fwoi lang ma, nei tai au whaule ua, tātou whedo iai. Ma lor se foti tia o le afiafi le nei o le ua te ale fitu I nei I le nofanga le o Columbia I South Carolina ia o le tu I sasae o Amerika ia o le tu natu ia le fasoa I le nofanga o lo tapena ai a fita le vaenga le ami o Fort Jackson I nei I South Carolina I le whaunga se tasi fo I o whanau ia ua whauina ia le basic training ia mai le vaenga a le ami ia mai e whaatalo whātul pa ia ma le malu le tunu a mi se lava ia tapanga masani ia whape fo I la tau o lo o ia ilo la tau finangalo e whaafonga mai mo fo I taplo kalama ia malo se fua malo le folau langi matafi ia faaftai foi le tua ua mafai ona tu inatul plokalama I le nei foi no fanga ia wafta wo mai foi le I le teimo mua I le nei no fanga o South Carolina ia se tasi foi o no fanga e tau tau e tal fasol pitol malo Amerika ia mai se lava ia le tulanga o le va o tangata foi Amerika ia male afianga o le failonga lanu I teimi o mavae ia mai o Fort Jackson ia o se tasi o no foanga o le military malo Amerika o lo faingoina se tasi fo isa avea ma president o malo o Amerika o Andrew Jackson ia o se tama whanau le nei fo stete o South Carolina ia mai o se fiafianga foi o taunu mai foi le nestet ia mamai tau ina ai ia le tapenanga I Amerika o ana fita le vaenga le ami ia mai e tulanga ese foi ia le nei foi no fanga I le mai tau o no fanga nei tia vaenga whafonga le tonu le tamai no fanga ia matalo o le tele o no fanga nei pe ama le lima su faafe ia square futu le tele ia mai o no fanga na fatulanga le malo Amerika ia e tapena ia ana fita ia mo so se tuainga taua ia me se foi o le puipuinga o le saulotonga le malo Amerika ia mai foi atu no lolangi ia mai o le aso la le nei ia o le aso foi le felo ia fita mo la tau ainga po le family day ia o le aso atai ia o le whaunga e sila fia el to telefoi o ainga mai Samoa ia me se lava ia ainga ia la tau tama whanau tonu o lo vanga au le malo Amerika sa tau tua I vanga au le teimu o sola ia malo tau tua le teimi le nei
ia e malama ma silafia leo toe pomalae ia le tulaga fo'i o le fa'atulagaina o le malo Amerika e ala ia na vaenga au ia e aufia ai le ami o le vaenga le malingi po le Marines o le vaenga le Navy ia whape fo'i le vaenga le Air Force o tae au fo'i tia ele si o ni se whau i le nofanga o Chicago i Illinois o lo iai ia le Naval Base ia pol nofanga o lo tapena ai ia fita fo'i ia o le Navy ia po o sailor o le Navy ia ua e whapena ia le whatulagaina o tangata e tau mo le malo Amerika ma le puipuinga le saunga le mua Amerika ia o i lātou o le Marines ia po le malingi o i lātou o le Army ia po fita ia o i lātou le Navy ia po sailor ia e mes foi lātou i le vaenga o le Air Force ia e whaingoina ia i lātou o airmen ia lona winga o tangata vo ia le vatetea ia te leilo le whatulagaina o le military al malo New Zealand ma le military al malo Australia ia e whapena le whatulagaina o le military al malo Amerika ia le fola o vaai le mea leo na malo si tele le military Amerika ia ono lona whatulagana e fua i le tu le leima le tu malo si o le tangata lea e whau mai tāpenanga ia ia umala ia ona toe anga i lesi fo ia onga mo le valu vai aso e tau o le advanced training umalo ia ona i lolo leo le no whanga le lololangi e te station ai ia pe te whainga luenga i no whanga i o le malo Amerika awa e tele tonu o le lololangi e bases fo i o le malo Amerika ia ona ave lea o le fita po le sailor po le tangata o le vatetea po le malingi e whatulanga i no whanga nei ia ona e fua i le lonanga va e fua le whatufunanga le te pena ai le tangata i vaenga au le malo tele o Amerika ia e le ngata e pui saunga le mu o le malo Amerika e me se foi o saunga le mu ia o isia tonu ia le la South City i lo unis le whau tai au i nei South Carolina ia e te lele ava no e ono anga ia i Siamani ia e tau tua ai le base al malo Amerika i Siamani ia ma avelo na soifua ia mo le saltonga o tangata Amerika ma tangata o le lololangi o i nei lai i Amerika Samoa ia a whafonga mai ia i lātou e silafia vaenga ia e maualunga tele le va aimal sila Amerika i ana tama whanau e tui nātu lo lātou soifua e au nei vaenga au ia ma lala po le na lai on whatulanga ia ala ngā manuia o benefiti ia me se foi o le tamau ainga ia mo la tau tuai vanga ono lewa avelo soifua malo wola ia mo le malo Amerika mal tau tuai na so se vanga au le malo Amerika ia e fua lava ile anga va mal nga luenga lewa e tau to e fatinoina ia mai e tau ia vanga le tia al tapasoa ia ona e folinga mai o le foi wo tele ia tama fanau al tatu tonu o Samoa ele ngata Amerika Samoa Samoa ia o le ua tautua i vanga au. Ia whatasi foi mai la tau sa tautua i vanga au le ua whalangi o veterani, po veterans. O i la tau wafu le tautua. O i la tau sa foi lele sa lenga suol taitai au. Ia mai o la ua retire nga i Amerika Samoa po Samoa. Ia o lona winga la. A whai e to tele la tau e retire na i Samoa ma Amerika Samoa. Ia ona te lele o le avanoa e mawhai ona fausia ia mo meo mo ta ngase. Ia i Samoa ma Amerika Samoa. Te lele avanoa e avato i polo kalama o mo meo no ngā tupe fausia i o lato mo ta malawa mo lato fale. Ia ma mawhai po o nā ngā ia tu va lele fo i le pa auli. Le tau Mac flights. Ia e anga ia tu Samoa e fe ave ia i vetu reni ma i la tolo tau tua il tebil nei vanga au malo Amerika.
e whewa ia i leise tutongi. Ia po whea lava le atonu e lele iei va lele nei. Al malo Amerika. Ia na pauale mea le tusi o lo swafa ma e a nga il va lele ma momori oi po whea lava le vaenga o le lalolangi e te anga iai. Ia a whai vola whaafonga mai nei o tātou ai ngolo tāpena whanau. Ia lima tamai ta i tau tua vanga au al malo Amerika. Ia o la ule nātu a lalo. Ia isi no whanga i whamanu i nai le tama ma le teine Samoa. Ai me se lava i le tangata o lai e le tusi wholau a Amerika. Ia po le green card a Amerika. Ia o lo awa yatu i le vaenga le militeri. Ia ma avelo soifua. Ia na tali me foi le malo Amerika e matuata pena le leilo tangata. Fatasi ai malanga manuia te tua iai pe a fai e te tautua ina ia vaenga au al malo Amerika. Ia o isi taimi tia manatu ia nei o tātou tangata foi leo le military e na o le ina o le lau malo si se tulou. Ma le foi sa ta faso iai. Ia. Ai le ai tele yo isi fatu funanga ma isi ngā luenga. E mawhai on tapena i tangata soifu. Ia tautua ia vaenga au. Ia au si teimi a talanoa ia vaenga al vetureni. Ia e pe e foi lele e whaatata la fonga whai mai a whai o tangata foi lele e whaafunga ina le lau wao tangata el militeri. Pe vai maulalo ai pole, kuka pole. Ia ai le loa. Ia o fatu funanga mga luenga e tāua i o tātou tangata matama whanau o tātou tonu militeri. Ia e tūlanga ese foi. Ia pe au ina whatino ina la tō ngā luenga sa tauto ai. Ia matapena i o la tō tangata mo le foi au nanga ma le tautuanga mo le malo Amerika. Dokta, mana ia te lele vaenga o le ua tomu i le tafa asoa le ni tai au. Whaafonga mai fo ilea o le tātua tunu ai mai se mātua pe ona i tāua. E tāua fo ilea mo nei whanau una ia mawhai o na taula i ele lātou wa ai. Ai mai se o le lātou tilo mo le lātou lumana i manuia. A whapea nei la ua whaamania ina se tama po se teine i lea fo i au unanga ma lea fo i tautua. O le ale matua o tangata e o iai ai whaamuta loara na unanga e tautua le malo Amerika e ala i le ami. Ia manisi vaenga pe ona e sauno iai. O lale matua le seifu. Au a fo ilani whaamaria ngai maua le tangata. Ia tia o le tele lava o fo lelo i lātou e tautua e vanga au al malo Amerika e awane i lalo sfulma le valu tau sanga le matua. Ia se lava ia vaenga o vaenga au al malo Amerika pe ono whaelo i natu. O le vaenga le Marines, po le Marini, o le vaenga le Army, ia o le vaenga o le Navy, o le vaenga le Air Force, ia po i lātou e whapitoa i tau o le vateatea. Ia, se foi la ia le umi e tautua ai, e fua lava i tautua al tangata. E te mantua foi tatou whaasoa ma le fionga a samana lea o lo pa moe e tau vai le tofi o le konkoresi o le sui Amerik Samoa. Ia tau se fulu tau sanga o tautua ia i vaenga au al malo Amerika. Ia mai e mawhai o na au i le mamao le na ia le tūlanga o le tautua. Ia mai e le o fesilingia foi le tūlanga o benefiti e wai fōlinga mai o le umi lava o le tautua o soifua o tangata i vaenga au al malo Amerika. Ia o le maululunga foi le nāma le tele o le ala ngā manuia e maua i ana benefiti. Ia mai o le stangata. E uma lele alo na soifua tautua e peia o le si ngā ruenga mautu. Ia i vaenga au al malo Amerika. Ia ma o ina retire ma avea ma veturenti. Ia maona maua whaamunianga uma nei pe o nisio whaamunianga i aua. Ua tā whaasoa. Ia mai e te tau lava i ai lātou e anga waa o na tautua i vaenga au al malo Amerika. Ia o na tautua i vaenga au al malo Amerika. Ia matali whaamunianga i teimi e anga waa ai whaamunianga nei e pe o na whaatūlanga i nei al malo Amerika.
Mana ia tele, e sere mana ia lono winga, e te tau fo ilana tilo o iai ia le tātou watunu, ia le ngata fo ilia. A fa pene ila e umala na tau tua i te tono le malo Amerika. Ia la mole banua te alua tu i Samoa, ia so soani na ia inga pe a ona umale tau tua. Luminga, ia e alua le Samoa, ala hai mola na sele ni mai Amerika, o sauleo. Moni le lei, e pe on failo atu, e faisi feo lolo o nai o tātou tamawhana o lai, wan no fo maui Amerika Samoa, ma Samoa. Talu on mai ala lātou tau tua i vaenga au al malo Amerika. Ia mau lātou fo lea leolo, tele fo ila lātou sao il tamau a ingo Samoa na lua. Ia e ala i a lātou tupe maua ma lātou la fonga e tongi. Ia whatasia i ma le tamau a inga e whaalu i whataunga e whai. Ia ma mea umalava e mawhai ona manui ai ia le tonu. Amerika Samoa la. E iei polo kalama fo iyo mo meo o nononga tupe e whatino i pisi nisi. Mo i lātou sa tau tua i vanga au. O nonga tupe e fausia ai a mota malawa. Mai iei nonga tupe tia vane e whafonga le tonu e mwhai au na au le miliona le tupe mawhai o na whauailo whani. Ea, e fua lava i le maualunga ma le maua o le whatulanga ina po le rank sa alwesel tangata ma le militeri. Ia, au toi ngā plokalama ia, i lau teltonunga, e mawhaifoi o na whatino i Samoa, mo vetu reni, o i lātou sa tau tue vanga au al malo Amerika, o lau no fo maui i Samoa. Ia, mawhaifoi na fausia se whale mai, voi le whapitoa mo vetu reni, el malo Amerika, ea ngai ia lātou vetu reni i Samoa. Ia whatase maisi benefiti, ia moi lātou. Ia a mawhaifo i le ngai luma ma tau mwhainga le fionga le li pāle mia wala na kabineta. Ia whaifo i se no foanga o se base le military Amerika i Samoa. Ia o le a matau tia fo i se matatia whapena. E mawhai ai on whai se mali lienga e whatau tō ai le telo tama whanau o Samoa. E mawhai ai on a tau tua. Ia i vaenga au al malo Amerika. Ia il temi la foi letas. E te tala aila wanoa i le tele o ngā ruenga. Ia e mawhai o na tu i nātu i tangata Samoa. E whai ngā ruenga ai tono le peis ale malo Amerika. Ia maua ai a wanoa e mawhai ai o na si tia lo lātou tamau ai ngā. Ia maa i e whapopo tamau ai ngol malo Samoa. So e tele alai tu le lei. Ia tātou te vāvai e mole anga i luma. Ia ua o mai fo i ma vāvai nei no whanga. Ia e tā ua le lui mo alo ma whanau Amerika Samoa. Wa e o te manatu au ia. Ia o i lātou uma e anga vaa i le tusfolau Amerika. Ia po le green card al malo Amerika. Ma maua le ava noa e ma whai ai o na ofi vanga au al malo Amerika. Ia aua nei mai maua le ava noa. Aua e le ngata e manui ai le tangata lea ua tautoi vanga au. Ia e manui ai fo ia lo wainga. Ia pe a whai te whamaoni le fo i wala aunga ma le fo i a tofinga taua. Ia e tautua ai le malo Amerika. Malo whaftai whasoa le tāpa kalame lita e au i nei vaenga le lei. Ia manai po kalame mana ia fo i le so sani mona e tātu tangata le ngata ia tātou i Amerika Samoa. Ia e whapea fo ia i lātou lo au mau i Amerika. Ina i mawhai una ia i alo mo whanau mo le manuia, lona winga. E le muta i pea whapea le tautua, a uma fo i lana tautua, e maua whamarianga le tono le malo Amerika. Mone ia lātou a inga, pe a o ina tau lau o le whamoe. Ia ma le tomo whainga pe ona iai. O le pitonu ule te whatasima iai, doktor, le to telefonu la tapaanga, le whatasima i lunga le tātou tautua. Ia e whatasima i lava ma tau mari pitonu, ia o le lau te wapaalongolongo atu. Tasina pitonu e to tele tapaanga o lea e whatasima i lunga le tapakalame. Ia le telefo ia o aso e vaiva mai iai. O le se tilo lau sunga i nal na pitonu. O le to tele na i alun tamawhana o tātou iai. O le whamaunga lo iai e masalo e le vau o le afe ma le lua afe i tangata Samoa nofo i nei no whangal nei o South Carolina. E a po Carolina i Saute.
Ia mai e mautino lava o le tele la fo o nei o tātou tangata o loa lala mpapa au le nei State of America. O ila tau sa tau tua i vanga au al malo America. Oh. Ia mai o fili ai le nei no fuanga. Ia e wha mautu ai i le nei soi fuanga. Ia mawhai ngofi ai on ngā lulua i le fo i no fuanga o le ami ia o le malo America. Ia mawha ua pel tau tua wai. Ia lava ia nei o tātou tama whanau umi lava ona whainga duenga i vanga au al malo America se stete po se aitele. Ia e retire lava ma nofo mau e lava i lea nofoanga. Ia ona lau pei wa masani. Ia mai wa whaingo fie fo i le nā fo i tama whanau. Ia ona whamautu ai. Ia ona ua loa fo i ma umi le teimi ia tautua i vaenga au al malo America i le fo stete malea ai. Ia maua masani fo i lona whaatulangana. Ia sa mo fo lava no e whelo ai se tas fo i o tamai tai Samoa se satini te tonu o le no whangal nei South Carolina ale vaenga le ami. Ia mai o le mele ua mautinoa. Ia i fo nisi o alo mawhanau o le tātou o tunu. Ia mai Samoa ma Amerika Samoa. Ia le foi whau i le whaunga le tai au. Ia manisi o le foi ua matala lato ngā luanga. Awa o tāpenanga nei. Ia e peise i e tai vai aso pe tai lua vai aso ma mata lesi vaenga fou. Ia ma solo a se umal tausanga o lona winga. Ele muta le tāpenanga le malo Amerika ia na fita mo le anga i luma. Ia a tono le mafuanga fo na le na whaingoa le no whanga ne South Carolina. Ia ile ngana whaperetania, we prepare our American soldiers. So lona winga o le no whanga e tapenai. Ia fita le malo Amerika. Ia mo so se toi ngā whaalavelave tu lai mai lumana. O lea se tilo i ai la lau sunga le nafu i pitonu Amerika i le tau al soifuanga le nafu i tu. Fatu se tu sa i Amerika Samoa, lea fu e malanga mai New Zealand nei, wa e si le fia fo le tūlanga o lo i ai le taungata al soifuanga, wa e malanga fu i se tatu o tunu o Samoa, lea fu i tapisa mai a tatou, wa taungata al soifuanga. A lea se tau tilo i ai le tau al soifuanga i na le nafu i tu? Tia se lava i le tau o loa i Amerika e pei o le no foanga i sisifo pe o California. Ia pei lor whateta inga o le tau o le pensini po le kesi. Ia i California i le va o le 5 tala ono sfulu le ono tala i le kalone. Tala Amerika. Ia ole no whanga la le nei. Ia e tolu tala ma le fast food sene tala Amerika i le kalone. O le pensini, o lona winga. E toi titi a tolu tala e tau ngofia i pensini i le no whanga le nei. Nai lo California. Ia tolu tala ma sene il kalone e fatusa tusa i le 5 tala i le ono tala ma sene i le kalone. Ia i le tu sifo. Ia o le malo Amerika. Pese i o le mamau la vole anga i mai i sifo e anga i atu i sasai. Ia o tau ngofia fo le nā o le tūlanga o le tau o le pensini po le kesi se tu lou. Ia mai whapena fo la i le tele o isi o loa. Ia e fōlinga mai o le ngangana fo le whapisi nisi o le maualunga o le timan. Po le mana onga o tangata, o le taung tāwu le nā. Ia, ai o no whanga nei e toa ngao ngao tangata. Ia, e whaila si e se senga, wa e peila al whateta inga o le whaitau a whai o tangata i le stete o California, la tel fast full miliona. Le stete o California. Ia, au le no whanga nei South Carolina. Ia, masala pena o le 2 miliona, i le 3 miliona tangata. Le se senga la le nā. Ia, mai e whapena lava wingo, nei meo pisinisi a tele el whatau, ia, o tula fono supply and demand, a tele el whatau, ia waru lunga le tau. Ia, a whaia e toa ngao se no whanga ma lai titi el whatau.
ia e whātau ngō fie vo lele ia whātau sina tangata ia tō angai whātau mālu mi aise o loa. Alo whātai, ia, marino nei vaenga mo le whaafonga mare tātu atunu. O lo e tonu pe Amerika o na tūlanga o whaatino ina o le pokalame foilo le soifua malolo ina. Vai asun te atu nei, leana tā whiro e foi mai le tātu pokalame. Ia, o California e le sa e iai, a o le sa whaawawina ai, a niso pokalame. Ia, ile tamta foilo le soifua malolo ina mo ila tau e mo le maisuka, toto mo walunga, o ila tau whaamali toto. Ia, manai pokalame pe ona e awai atuai. O la se tilo lau sunga le fo ma. Ia, po lau sunga fo ile nei, ile pokalame o lo whaatino ina o lo e awai. O le ase tau pati atu o le atunu fo ile whaafafonga i te tonu lava i o Amerika. E tia e tāua i o mataupu nei o whesota inga ia mawhala putonga iai e kālesia i o whala putonga tū maoti. O lo iai le malo si anga e mawhai eo na whaatino ia whesoswani mo Samoa. Ia e pei whanau whateita inga o le kālesia sfituai o le toe Fiafia Mai. Ia e iai ana a onga po University nei California o whaingoina o le University of Loma Linda i California. Ia mai o University whapena. Ia e whaatūlangai la ma mo me o whare mai te tele pei o le Loma Linda University Medical Center. Ia mai e pei fo le vavai atu le whailo inga al kovana o Amerika Samoa ma nisi o sui mai le University o BYU i Utah. Ia o ila tau o fo mai. Le foi na malanga e whailo i malkovana o Amerika Samoa e whaatūlanga fsosoani i mata upu lava o soifua malolo ina mo le territory o Amerika Samoa. Ia mai o te lofoi. Ia sa o awai atu se tasi o no foanga no foanga o le kālesia Yesu Keriso lau pa i oasa ngatai i pesenga. Ia la foi ia le fale fai nifo o le kālesia Yesu o lau pa i oasa ngatai i pesenga. Ia o te lo foi la, o le te lo fo mai, o fo mai i le no foanga tu tonu o le foi kālesia. Ia mai le stete o Utah. Ia pe foi la le mele tau mawhai ai. Ia o le mawhai ona maua se fsosoani mai i le whare mai o le kālesia sfito le toe Fiafia Mai Loma Linda. Fatasi e ma se fsosoani mai le aonga whafo mai lava le Loma Linda. Ia mo Samoa. Sa o mai tau ina tia le se singa le fionga le li pāle. Ia mana na kabineta le whare mai le e whale olo. O wale whare mai le na. Ia le si tuol malai vale le i whale olo. Sa whawina i le tamao a inga. Ia positive sosoani mai le malo Amerika. Ia mai o le tasi le na o whale mai o leu te vavai a upe a whai e tau nul malanga fo mai Loma Linda. I le masina o iuni ia i le tausanga o lua fitu. E mawhai o nā ngai mai ai tu malo na pe a whai talia le fionga le li pāle mia ma le minstau so i fo malo lo ina. Ia le malanga le nei. Ia ono le ua mautino le malanga atu anga i Amerika Samoa. Ia ao lea e whaatali le tau sanga pe mawhai o nā fia ai ma Samoa. Ia a whaila e tau nu le whainga malanga le. E lua la me on tupu tia. Ia o le whaatino la waunanga nei le matou tu malo i sama tau mwhalatai. Pe a whape o atul tau sanga le ia iuni. Wa umal matou whalemai. Wo lele e tapena e whausia i sama tau. Ai a whai o atul malanga ia iuni o le tau sanga o mua ele i uman whausia le ia le whalemai. Rona winga. E ono whaatino le whalemai le i whaleolo. Ia ona e tala whenga i lava leo ato fo mai Amerika. Ia e whaatino le au nanga mo tātou tangata o le tu malo atoa ana ia o aingol tai sa matau mwhalatai. I le whale fo i le whale mai o le tu malo sa whausia e le malo Amerika pol so sani man malo Amerika. Ia mai o te le to e no foa ia tia le matau pule nei.
Ia. Ona o lea ua mata ona va ia ata o tau lelei ile fesosoni fo o tato e kalesia. Pe ano fai lo atu te mosola. O le ava noa e mawhai ai ona maua fesosoni fa pea po le kalesia asfito te fio mai po le kalesia Yesu Keriso lau pa io aso ngatai po le kalesia katoliko po le alava le kalesia o le me ta ua ia tau. O le mana onga ina ia mawhai ona fati no ina mo tato tangata. Ia, ia. E te le mana onga mo le tūlanga o soifua malolo ina I Samoa. Mai e le mawhai e nei o tātou tama whanau le fo I vaenga tā ua o whātu funanga mga aruanga I alim tamai tai fo mai o alima tamai tai tau se ngase e le tai lava I le tāpenanga ona e ngase lava o tātou tangata. Ia. Ia ai tā ua la le ngase o tātou tangata. Ala e lava o tātou tama whanau ia me foi o fo mai ma tamai tai mari tau si ngase ma isi e tunu. E ma whai una so sani le tātou tunu. Ia ma wha mama avenga. Ia I nei o tātou tangata. I le teimia mana o mia I le so sani. Ia nai lol me foi le o mana o mia so sani. Ai whai mai. E le lava ia. E le lava fo mai. Ia e le lava ia teine ma tama po alim tamai tau si ngase. Ia o vaenga la na e tau e ia tau. E le lava nei lol fai mai wale intangata. Ia. Io e fati no ina ngā ruenga nei. Ia o le ala foi le na e alai on le malolo. Ona o leo te loa. O lo ia tau ia le mea lofa le li. Foi le e feso tai e matangata e maua ele feso soani. Ia masai ni lipea. Awa e tele lava e kalesia ia lato pulo kalama o feso soani e whapitoa mo Samoa. Ia mai ele tau ona tatou nofai. Ai whaia pele saidinga. Ia ina ia manuia tatou tangata. Lona winga la whai whatau nu wai rua malanga fia whatau nu tausanga o mua. Malanga ia mati. Ia malanga ia yuni. Ia mai o tau mwhainga umai e whai nei. E le ngata e mo Amerika Samoa. Ai mo Samoa. Ia o le tele lava o sosoni nei. E le ngata o stete ma territorial malo Amerika. Au isi fo ia tonu u e peo Samoa. O tonu tu to atasi. Po tonu tu mauti. E au fia I lalo o aia inga o fesosoni. A le tele o e kalesia ma le tele o fala potpotonga whapea. E mawhai una sosoni tātou tangata. Ia, e o foi lal tūlanga e peona e sao no ai. I ngase o le suka ma le toto mawalunga. Ia, o le tūlanga le whamma o le toto. Ia, awai, e leo anga I lalo le whai numero nei o mātou tangata o lo o whamma ma le toto e Amerika Samoa. Ia. Mai ai se vaenga o mātou whale mai whanga alu e wha popo ai te miuma. Ia, o le no whanga le whamma I toto o nei o tātou tangata. Ia, ona e whaatupula ia lava le whai numera. Ia, o le fesili la tia fia whaatu ina I le tāpulo kalama. O le a la tātou mea o whai. Ia. O le a tātou wanga I pia e whaapopo le te leo le whale e whaamama ai le toto I Samoa ma Amerika Samoa. Pe te tau ona tātou wanga I e fofole ngase le tupu I Samoa na lua e whaititi ai tangata e a fia I le suka ma le toto mawalunga ma ngai I le whamai na le toto. Ia po whea lava e a ngai ai vaenga ia. Ia e te tau lava on taua. Ona o le tūlanga. Ia. Dr. wa whaale mau atu ia. Ia mawhai ai ona whaatino I tau mawhainga uma. Ia ina ia manuia ia nei o tātou tangata. Malo whaftai. O le tātou pokalame o lo fuafua e whaia nei New Zealand I Aukilani. Ia, ua ieri sa malia ngare lei ua I fsosani mai. Ua ia tapena ina a whapea o lo muna umia se fsosani. O tu umailo na tau au.
na te sa idia se hol ma tu tongi le hol a wale fa mo la le pe ona il tatu pokalame pe ona fofoina mo au kilani lolo winga o le fa fonga bele tatu wantunu o lo ia ile la tu le nganga lo fo le tasi ia ai mai se o le nau na ia fa taunu wina se pokalame au kilani nei le ala wo ile sa maria ngale le ile wa lo fa marita pokalame ia ma wo ia fa mai a fa pe tau sa ili fia mo le sosani o la ia sa idia le hol ma tu tongi le hol e tape na ili tatu pokalame ai ona o lo tali tatu pokalame fo ilea mo le tatu e kalisia pe na ili so tainga lolo winga ia o lewa ia ina i tatu sa maria ngale lei o lewa tu mai le tau au ia awali tape na ngol tatu fa moile na mo au kilani nei ia ai o le tau fo le na se ia nga ia ti ili tatu watunu wai pe na sa no doctor o indei foi o te lo fa tu pula ia le to telo ilanto ua maua le suka ma toto maua lunga a le ngata ilea o ila tu fa mamale toto e fo ila to ila lo ifu le lima se fulu tausanga o no se fulu tausanga ia le taitere soifua ai ua ngai i tua inga ngase le nei ia ai o le taua e te taua na mua se fofo e muni le te tia o le pole so tofi le na mavar va so le te sa fa ia le plokalama le nei ile no fonga o le kalesia sofito Fiafia Mai Samoa e Compton, California. Ia mai sa waile fionga ya tuila epa. Sua o le tasifoi o tangata fasala laula wiloa i California ma le rolangi atoa. Ia mai to tele lava ia tatu tunu sa wai. Ia mai wa vea ile no fonga le nei o le kalesia. Ia manofonga tu tonu o matau putau soifua maloloina. Ia ile foi vaenga o California saute. Mai eisi vaenga o la fao popo ile no fonga lea. E fatu langa o no fonga e avea manofonga tu. Ia on faisi vava mamao o no fonga e lala ai mapapa o ina yo tatu tangata i California saute. Ai fafte tele lava tia pe a fai o yesi sa maria ngalei. Ia mai o lo fatali le fa motu ina o sota inga male president o le kalesia sfitu i New Zealand. Ia o le sunga le li fai au por forma il to fa manino ya Dr. Eddie Tupai. Ia o se tasi foi o lo mato a inga mai samata. Ia o loa vea nei ma whaurulunga o le ngādua ngā le kāle sia sfitu ia i New Zealand. Ia mai umalao na whaia le fsauta inga ma le ali whaife au. Ia o loo whamautu fsauta inga ia ma le teitai o le lato plokalama soifua maloloina. I le lato fui konfernisi. Ia po le whatonu o le director o le Health Ministry. Al New Zealand Pacific Union Conference. Ia e whamautu mai le vaenga lea. Ia ona te taulava ona iai ia se no whanga e mawhauna whatulanga e o ngā tonu iai ia le plokalama. Wa e uma na whaile semina ma le aonga ma le whaso. Ia ona whatulanga leo ni tangata lātou te au auna ma whaia le tautua whaau i tangata i o le awa le plokalama. Ia, ai me se lava ia le mana onga ina ia a puti na o tātou tangata ma losi per telo teimi. Ia, wa se fia foi tia e peise i e whaatata la fonga a whaamtalanga isi teimi whai me o tātou tangata Samoa e fia pupu. Ia. Moni. Ia, lona winga whai e whaatulanga le plokalama foi lea e se fulunua vai aso talun e te tauna e tau sami ai. I tau mafa ma tau sami lea la whatulanga le plokalama. I o nesi tangata tātou. Ia, wa tāua ia te ia le whamalia o lona mana. Ai ul whawhita uli. Wa malia e alu tunga mau. Ma lona whawhita uli lea. Ai wale tāua le soifua. Awa e whalangolango le whataua le tangata o lona soifua. Ia, i le vava ai anga i luma e lona lumanai. A whaiala o lisi tangata ua manatu wa leise lumana. Ia, e mawhaiau na whapea mai ia te au peifo. Nisi tangata ia le plokalame Amerika vape. Ia, pau, ua kamalie ai
e ta te oti le mai suka po toto maulunga po fa mal tot ala malie le la walo ma malie le mana tu lo wa fa fonga le tu nu mo ia ore si tamat e ai mo me lu ta vo ia fa na fa tu la no se fonga fa pe ia to tele lo fa na to tele fa na o lo fa na te fia va ai o o la le tau nu mo la to la ngo te fia o la pa o le si io e luas fulu tons fulu fast fulu po le limas fulu tau sanga o luma ia mai o la tau sisil plo kalama le ia ve ese ngase ne ia u mielo wala ina ia fa tau nu le le mo mitinga le na ia ele tu wala plo kalama tia vaiane al fa fonga le tu ia ila to vo ie ele o fa tau ia ila to le ola plo kalama vo le sa mo ta o fa tau le ola ia le meta u al ta fa so a fa tino plo kalama ma madui ai stangata ia vi ia le li o le au ngai o ta fa so ma ta plo kalama o le fa ngo fio me fa ngata mai la vai o le mel o le suka o le mai o le suka mal toto ma o lunga mal fa mal tot wa vea ma se me fa ngata a le fa ti nonga la plo kalama le ma fa na le to ma o le suka po toto ma o lunga wa ka fa ngo fio la me fa ngata ma te tala la va no le tonu ele o se ngase fo le e o mai ana vala o le li nofo ilo tangata so i fuatulo a le ngase ma fai ona fa muta ai so i fua malo lo ina se o ina vala mai le li ia sana vai ta wala le lo kala e ele option lo no winga e ele si no so i fua e a ti fa mo e lo le plo kala mai tu ta plo ia oila to ni lo to ngal e te tau se ngase ya oila to fa popo ia tangata ia e fa ma tu no lo ia po fatuma ona ole afiang or ma suka mal toto ma lunga alo faftai ole tasi vaeng o lau saunoanga Dr. Pe ona e sauno iai ole vaenga le ona pa ole e tanga e ado wa le tanga me ia wa tu mai le vanu si po le ale me o iai pe wale la ba si fa malia le tino fa malia man onga loto e la le tangata e otia na te va ai i ngaluenga sia na fa nau o la sa tinga ina fa onga fa ngaluenga ai te woti ai le na te le ai i me sa tinga ina ila na fa nau ai sa ono le ngase o mai fa penei e ta ua la le tau longo ina i mawhai o na tilo tātou mātua awane i ati tātou me rea ia langa o le sire vaenga Dr. le tati langa o na nei tātou atunu e alo alua whai mai ia wakuia si kalin manga o ngasko inga wakuia o lale me manga o ai ia le iale alu marie a le ngaua manga o ai whai me manga o ai wa ile me le kau ke ngau iei longa winga o tatu nau ia wawe ngoki ia wal kalanga fa mai ia abakuia si kalin manga o si ko ingai o le ale me o ia le ngau kalin ngo manga o le o ka ko fa ia kali dolo manga o maka ko fa ma vai mai sau do nga alu ini me nga lo ai me ia nga alu ale vai ile manga o e tatu te mana na oi se fa malia le loto ia ma kua kulonga ia alu le menga lo mea ngi lalo langi ia le a o mai dole vala au arpiri ma fa ma ia mangu lau malanga le nu ngalo ai mea ia le ngalo elo ko manga ko se mea o lau halu le lei la fatu lo sungal fo mai si vai ngalo sa nuanga boltapo kala melita yau ase au yanga ka fa popo aku le mana yo fa so Silvia Tetia, e lua ia vaenga ua ui loa i le polokalama leo so i fo maloloina. Awa whamaile si olu matua ia te alu polokalama na whai California i Compton. O ka ika ia ka ke Fiafia e la mulamu. Molo. Ia,
o lona winga o le whaamalie la o le lamu ia a o le si vainga fo lele e tāua o le mele o le whaamalie na o le tofo a wa o nei mea o tau sami ma mene o tau mafa ia e pese i e whaale tonu al tangata i le manao e tofo ia o le mela o tupu o pule le tofo le mafau le fa mel mafau le fetau i tau maftanga le mo tangata le mo el suka ia ala o mana o e fa malie le la walo ono le tofo ia mai o le lui mo i la to lo ia inga se ngasi o suka mal toto ma o lunga mai la to fa malto o le temi ai te ngase ia e tau na sui ia lo fina ngalo il vaenga tau na umiele so ifua tia vaenga fa funga le tonu lo o tinalo tamai e maliua o iva su lima tau sanga le matua ia e suka ia tinalo tamai o tele o temi o te watu ai ma mesu malie fe melo matua pa o te suka so ia te tau so ia te fa so ia ma tu le mai lo ma tu me tau sami ia mai se le sona sa wa ina ile tangata vo le lai e manatu ia umilo na soifua ia ma faila o na va ai I meia le ta fa so ai ia e fa pena vo la ia se o tamago va su fa tau sanga ma tu ia o isi taimi mana o ia lo tamai e vatu le mesu mali o ne suka ia le fatu ia alito ia o le vansu fata usanga lo soifua ia kaka mo fai tulipe maua le ivas fu lima te usanga lo tina ia e ka fofua ia lo so na te sami fu lele I mea afiai ia o isi la taimi ia e ile il fautuanga ia foi mal fi não ngai taimi wa fai fa pe mai ia la to ina volia ia si otama ia ngasinga mea ngai e fa mali ai ia ai moni lele ia la sa no nga wa isi tai o no fo ma fa pe fa le fa mali ia pe fa le me vo le o la vese o o to nga tau ma fa nei ia pe fa lo fa mali ma sa unge ke fa ko fa ia ia ai o le lui le na mo tangata lo soifua fa fofonga mai o la to e ai ma tu tausi o lo wa fie ngase ne ia e fai la vai e lo sunga ia le me tala fenga ia wa isi kai ia e mafai ona e fi naue e taofi ia ai la makwai ka fa mo ia te mamal tina ia mafa pe mai se makwai le lo fa kele le fa yo me le ke mga sa ia au lai lo ia e a fai nai mai le fai mo fia lui tau ia a fa fonga mai le tunu ia ai tu watu lava I lo fina ngalo e mafai ona fa paleni ia mai loa ia le tape nanga I tala fe ngai mana yo tua ia nei matua tausi ia mafai ona mau foi na fina ngalo mafa ole io ia a mafai fanga ave nga singa io tauana na fai se tofo ia ai le ole ave a to ole meta usami hole le a fai dai lo na soifua ole naolo le tunu fa to fa la inga ia ia te singa nei o tato a matua ia mafai ona umi pele soifua ia ma umi le maftanga ma fa nau ma la inga alo fa tai ia ono wa la te wa mai o fo ta tai mi lo sunga fo mai o mana ia le te walunga le ta fa so wa veli tu alalo mo le malo le tatu wa tunu ina I mafai ona maua le soifua lau de lei maua le ola malosi ia ma umi le maftanga ma inga ai fa tai mo le tapo kala me fa so le tao ia la fatu le sunga fo mai tu lunga mai le tapo kala me blanga falon ti fia fa mawina fa tai lau sunga lo ave ma fa tu mo le tapo kalama ia mes foi le pulenga o le tio Samoa I New Zealand ia ona le avanoa lo mafai pea na longolongo puia dia ile tunu ia le ngata o tala mai Amerika Samoa ia tala foi mai Samoa ia me se foi o pro kalama o lo fai ia le tapenanga mo le manui o nei o tatou tangata mo le anga I luma
Ia whaftai fo I lau ngā ruenga lo fitai tunga ia mese o le tau longo. Aua o le maua Samaria nga le tongi ia le. Ia le mau te whai e tato plo kalama i o kilani. Ia ele o se mea whai ngofie. Ai nai lo ai. Ia le tau pati mai o le atunu e lango nisi o vaenga I le whai o tā whātau nuina. Ia ai e whaftai fo I le atunu o wai tō tele lava I la tau lo so tai mai ma maua le fsosoni. Ia e ala I le emaili ia o le Facebook ma le telefoni. Ona o le sauta ua le na o le tafasoa. E le ngata e whai ngofie mea whai ngata. Wha ma ia venga mafa. Ia ele temi la fo I le tas. Ia o le momoli atu o le tapenanga ina I wha malama se mea poliudi. Ia mai ele mawhai ona muta le anganga le na. E whatino ina pea. Ia mol manui o le tatu tunu. Ia ai whaftai tele mol mātou wa wanoa o lo momoli atu lo whaanga mai I Colombia I South Carolina. Ia le nei foi vai aso no fa ungo whanau mai I vaenga au al maro Amerika. Ia tātou tun matai foi vai aso mua. Ia I so ai ni so vaenga I tātou whasoa. A me se lava vaenga so fua manolo ina. Ia se upu foi ua le tala whengai lo whafonganga Samoa, me se lo whafonganga. Ia whate ainu le aina. Ai whafte tele le nei avanoa. Ia soifua mai manuia le tatu tunu. Ia e maise lo sunga tia malpulenga o le tio Samoa whaftai. Alo whaftai pa umol ta whasol nei tai au. Mani foi tiu mga luenga ai maise fuafuanga pe ona ia ina I Amerika. Mal wha moi tatu whira le vasa fau soifua mai manuia. Ia soifua. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whātalo whelo tātu o tino o tātu o mafuta I le nei fo I asa fau I ausi mai alau whaafonga. O le ua mata wha mamalu nei le si tanga fau o pasese o pasi mata vale la iti la o pasese. Ina ua tali ai e le kāpeneta. Le tolu se fulu pasene o lea si tanga fau. Ina ua tuana I le se fulu lua tau sanga o le isi si tanga. E se fulu 5%. Wa whairoa lau tele ai le wha amau ni e le kāpeneta o le si tanga o pasese. Mo ia au wala o whemalanga inga I lunga o le lau ele. Ina ua mai ai ona toe whaasao nisi o wha le tonu na la ngai nisi o le tunuu. I se ese senga o le tutongi o pasese mo nisi o nuu. E mua o iai le pasi manu e muri tau nuu iai. I le motu au poru. O le lisi o tutongi o pasese mo le motu au poru lava iai le vaenga o ta vale laiti. O lo fua le tau o le pasese a le taxi, mai le maketi funga lei. Whapea le maketi savalalo I tutonu o le taulanga o pia. Ma nga ia tua I nuu mafio anga, o I tu malo umai uponu. O le tau pito maua lalo le pasese le ta vale le titi lu tatu motu uponu, fata la luas fursene, monisio nuu le loto I fale o le taulanga, e pe o le alu le fio anga o pia, ma le anga I atu I mole no. O le totongi pito maua lunga o le taxi uponu, e se lau tolus furulima ta la valus fursene. O le pasese lea o le taxi I le anga I atu I sati toa uta I ale pata. O le pasese maua lalo I upolu mo pasi pe atu ua le maketi funga lei, whapea le maketi savalalo, e tasi le tā la tolus fursene. O le pasese maua lalo lea le li o nu utulata le taulanga, e au fiai malifa, lalo vaya, leone, ma le alu I mole no. Ai o le pasese o le pasi pito maua lunga mo le motu lava ia upolu, e se fulu tolu tā la luas fursene, le pasese lea o le pasi le anga I tonginga. O le tutongi whaapitoa mo le whaongaina o se pasi upolu, e se lau ono se fulu fitu tā la fitu se fursene le tu la. Mai whaapitoa le tutongi lea, I le whaongai o se pasi mo se tā whaonga, ia po se isi lava sauninga e pe o le mariu. I le tātou motu o sa vai, o le wafu I sale longa, o lo amata fua I le tutongi o le si itanga fau o pasese o pasi, ai o ta vale la iti la o pasese, o lo amata le fua o le tau fau o le pasese mai le moli whaasino ala, o lo I le maanga whae le tau langa I sale longa. O le pasese maua lalo o le pasi I sa vai, fitu se fulu ma le valu se fulu sene,
Mai whaasino tonu le pasese, I se vaenga o le taulanga I sa le longa I le nofuanga o lo iai le la lao le whale tupe, o le ANZ, o le maketi manuu o sa pulu masaro ngā. Ai o le pasese pito mawalunga o le pasi, o le alu lea le fio anga o awala, pe aui atu le tu o tane, e se fulu lima ta la. Ai aui atu I sa lenga, e se fulu fata la se fulu sene. O le tutongi wha pitoa mori malanga, e wha o ngā I se pasi I savai, se lau iwa fulu lua ta la fast fulu sene le tu la. I malanga ta vale la iti po taxi I savai, o le pasese mawalalo le tutongi le si itanga fou, o le tolu ta la luas fulu sene, le pasese lea mai mo li wha sinoala, hanga I atu I le la lao le fale tupe le ANC di salo longa, ai wha ta la limas fulu sene, pe a malanga I le wafu. O le tutongi mawalunga o le taxi sa la whailewa ia, e lua se lau ma le fitu ta la I le anga I a opo, pe a ui atu I sa lenga. Ai lua se lau ta la valus fulu sene, I le anga I a sau le no fuanga lo I aile pamu pensini, pe a ui atu lava lea I sa lenga. O le aso tolus fultasio I ulai, na amata whaama maluai le si I tanga fau o pasese o pasi, ma ta vale la iti lau pasese I Samoa. O mori mawina I whaasara launga I lunga o penga ta wha ilangi le nei vā yaso. Le mai ai o le teiminga lue, o le fionga I a li o a inga feturi eliseia, I le tofinga komesina maua lunga o le tātou malo Samoa, I to tonu o le atunu o Fiti. E peo na whaelo ai e le ofisa o malo atunu o le Pasifika o lo Isuva, le afea e lea sui o le tātou malo, e wha mawai atu I ai, ina ua mai ale siri e le lima tau sanga na ia tau e veina ai le tofinga. O le fionga ali o a inga feturi eliseia, o le urua I komesina maua lunga o le tātou malo I lea atunu, na urua I tau e veina lea tofinga, ina ua whaatu ai le ofisa o le malo Samoa I lea atunu o Fiti. Ua whaelo ai e le whaurulunga le ofisa tūtonu o malo le Pasifika, I a Baron Divavesi Waka, le whaafetai lea I le sui o le tātou malo, I lona sao tāua, sa ngā lulu e so tau au ai ma lea ofisa o malo le Pasifika. E le ngata ina sa wha mawai atu le sui o le malo Samoa, I lea au nanga, ai na ia wha mawai atu fo I le pelestene o Fiti, o lo o whaao I ai lea malo tua oi. O le masino o Februari o le tausanga e lua o lua tasi, na amata tau aveai e le fionga ali o a inga lea tofinga, ina ua mai ani tausanga sa aveai ma ampasa o Samoa, I to tonu o malo au whaatasi, I le a ai o New York I Amerika. E telefo I tausanga sanga lua e lea tamali, I le mtanga luenga le va I fafo Samoa, a ule I filfilia nga lua I ofisa o Samoa I atunu I fafo. O le avano ai o le tofinga komisina maua o Samoa I Fiti, wa talia I nei se filifilinga lo tātou malo, mo se tasi e tau veina lea tofinga maua. O le siri ai nei ma le vai aso talu na fia, se tasi o vaalele la ititi o le Samoa Airways I se whaalave lave, ina ua tūlau ele le malai vaalele Fiti uta le manua tele. Wa lipotia I nei le whai o tā penanga le kompani vaalele, mo le toe au maia I a pia o lea vaa moni ngā luenga I toe whaalele ai. Wa toe te tala malanga vaalele anga I atu le motu sā, e awhi ai Fiti uta, ai olo iei pea le vaalele na fia, I le vaenga I au tafa o le malae, e tūlau ele mo e se ai vaalele, ia malo o whaatali ni insinia e malanga I ai, mo le siaki ino le vaa msida sila I vaenga o whaale tonu. O lo tā ua I li poti o le malosi o savili, I le teimine tūlau ele ai le mafu anga le tūla I mai o le whaale tonu, ai le whaafeteia pailate na whaafoina le vaa, I le mata alia, e ui na sa wha manu alia se tasi o le pasese, o se tangata whainga luenga le kompani vaalele na malangai. E lua isi vaalele la iti Twin Otter o le Samoa Airways, o lo whaaua wina le tautua le kompani vaalele le teiminei, a o tali ai se teimi e toi lele ai le tasi o na vaa u whaale tonu, I le whaale velave na tupu I le asalua o le vai aso ua mawae. E lua wha I unga le wha amsinonga maua lunga le wha mau di ai mō lianga, I soli tū la fono tau whai a inga, wha o lima mātanga ma le toso teine. O le a ilo I tau o le manga le wha amsinonga o tālo sanga to ilo le wha amsinonga maua lunga, I le masina fōu o September. O le mta upu tau wha amsinonga wha sanga I a pēteia setu, ma le mta upu tau wha amsinonga sa mō di ai mase mahonu I swalga, e le I lauina di wha salanga,
o na sasila le whaamasinonga māwalunga I tālo sanga, o le tau fia leo le lauina o se whaai unga I se whaasalanga, ai ave mua ilo whinaunga, o loo fesiringi ai le whaamauni o morianga le whaamasinonga o tālo sanga pili. Wa te ena le tau fia le lauina o se whaasalanga, ai watu ina atu ilo e lea whaamasinonga tālo sanga pili. Peitai a whai ai le whaawawina o na tangofia ia tālo sanga pili, o no nisi o mafuanga, o na toi fofonga ina lea le whaamasinonga mawalunga ia mata upu, e whaatūlanga I se aso e lauai ni whaasalanga. O lea so fitu o se tema, e a matai na tau au fia ngā ruenga le whaamasinonga o tālo sanga lea e tau veina, e whaamasino mai whafo, ia maa le tau au fia ngā muri fo I lea whaamasinonga mō le nei tau sanga. Whiroa ia tai au mō le tau warunga o le ngā ruenga, soifu. Pui lau ainga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vātu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po o maua fo o alo I singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e sili le poipuia na I loa le tonga fitia, whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Then move the fancy, feel the start, feel the motion. Yes, trust the whole damn mountain. Check it out, just bring it in the wild. Remember where you find the claim in the world. Put you in the black boy, have some like the whole world. In the middle of the night, feel like the ghost show. Party people moving on, get you moving on. Shake your body down along, clap your hands and move. Moving on the top, pump it up, pump it up. Party people, shake it up, shake it up. Party people moving on the top, and the power, give it up, give it up. Party people, give it up, give it up. Party people. So mai, tu tono ma tu tono. So mai,
tonu, so mai. So mai. So mai, ito tonu matutonu, so mai. So mai. So mai, ito tonu matutonu, so mai. So mai, ito tonu. Siu fonga bale sunga ia vai pa o ia kopo. Nai be senga mo tato le nei te mele oli. Ino tule mal te mole wati sfumo le ono minuto te neri tula sfumo lua. So mai tonu so mai. Lua mai le nei ia oli lua mai. Lewa mai atu tatu tala mai sa mole toi fa sala wina le nei fo yaso. Pere fa fonga ile tautua ma le unanga le na le fionga ngal mana tipi au tanga vaia. Ole tali tula fitu le Fiafia na nei la mfaita mo moli atu yant oe. Te walunga le tautua le fionga ngal mana ma le fa fiti ole na unanga mo tantou le nei vayaso. Te bole le si fa ponga le sa tai ole tali tula valu pokalame ale sunga le o male pokalame le breakfast show po le madu le tai au. Wai va fonga ile tau pase se de wasi ia. Tau le taxi mo tele sala fai lua se la montu. Aka amilo ku ile tu tane lua se la wanga ilunga. Aka kamikami ku ile tu salenga lua se la mo afa peke alu ile tu asa. Lua se la ai alu le pas o la sfulu lima tala. Ile kala ku mo le pas. Afa pela te alu Samoa. Ala fo yo afa peka ke manga abuka ka ke manga o ka ke alu se pas. Ola ka alu malaka kanga ku peke le. Rato e fo. Ava pena ile te alu Samoa te alu tate fialu da se tax. Ai tate fialu o se faltari malo i se me wa sau tate no foi. Ia ola ka alu malaka kanga ku pe balong winga lua se lau. Aka fia sau salonga fa lua se lau. Aku koe fo i kua lua se lau. Kusa uma enga ia le fia vai aso la ke alu i sa vai. Ya va pe lua vai aso le tate alu Samoa o sa vai ile ka kamin anga taxi ya ke feloi. Sorry. E uma engori saka kuperi kusa ka ke ko sa ungi ko foi la ka lone. Pa ko fo ya. Pesi le la ke lo ka ke pas. Kusa pe como ai o le alu tu amanto. Ma kwa como pas. Ava pela e ka ke alu le pasis fu limatala. Ya manga e fu ngasi ko e fa manga ko le ka ke pasi. La fu vai kai. Joe pusa pe ka ke la kungi era e. Fa me yo boli vanga le ko si si ile pasi. Ya ko fa manga ko la kasi. O ile la si yo ka vai nga ini pe ka lu Samoa. No body vo funga ke ko is si as kanga ka ke ku ase me mamau. Ar si tanga fole na. Olo winga o fo ilana itio si statu pe tatu tiro body van tauna fa si tanga mo nei af tavali. Nei ave pasi mo nei ave taxi. Ya ola fo ifi mala mia nei af tavali la tou si tanga mo la tou. Fo fuanga iai botanga tale so ifuanga. Ia fo ile atato inei ele atato inei e le kar fo ile felwa i malto ina malo batua e so sani malanga i lunga pasi e so sani motato inei ai motato malos ia e mo ia ka ngofi ai pe ia o le hotel tatu fanga ina tatu lava tabali e fo fuanga ile taunga tale pinsingi de ia ia tatu wola i Samoa ka ko ku loka ki ke pas so lima tala ai fai mai amanta tu imoli fasingo au bala. O inga afa pela i se mea o salolonga la bala tu le fa tu tala ma tu sala fai. Afa pena ila o salolonga lo winga kami ala nga ili wafu. E fatala masenge. O le mea mana ia la mo tato. Ile fa fonfonga ma tatu watu. Afa pela te malanga Samoa. Mangelo o la kuloanga ka ngole kapasa udisi. Lisi ol pasese. Ina ia mafai ona e malanga sa vai e latu e punga taxi e alu. E la ku ale pasi e alu. Ala ke la ku fa pe. Vai e kilo lo ka male Samoa tanga tale la tu fa. Ona apa lo la tu fa pe. Ole kaura ka male la ku ile lu se lu masfuru. Po le lu se la u varsfuru. Ya ele leila lo de popo mai ole ab taxi fo ile ala wa ka ko. Sorry. E foi la udisi ari. E sa wa mala udisi de foi la udisi. Ya. Ngai ngalu fina rola ia lea le anga le wai fafonga ile tau le passe se le wa mai e anga era kangolo le ko ila udisi le passe se le ia tele tu moi ai afi nga mai po fa ngalisi nga fa le e ngo sa wa mai fafoma mi la udisi la nga le wai fafonga tatu tala mai Samoa pi sa wa
e si le fa ka ora ka wila fo ile ka ke vidi ai ia va pese me mamau a ka ule le ia ka wila ka vidi rola ile o i savai ia la le me anga a so le palangi nga wila ile so i makako anga kako wa unga ka tatu e vidi de wila a o me ia le fa anga tatu ya sola o le vidi de wila ke se fangua vai atu fa fonga le tunu e yo e alu le manga ia o kako aku ngi o kako le ko masa ngi ke wila me wa fa le ku kako vai ala ku fa ka wila fa ka wila nga chaurola ia le aku malo anko le sa mo e fa ko mama si le fa ka wila lu se la kala a fa ka wila makwa manga yo kwa chaurola ngi ya la wa mo le wila vidi so ka anko ia maku ko oduo ka anti e ka kisau ka ika ke ngai ka le pela ka wila Luas fultasi minuto lo tenele jula se futbol lua diso tato musika vavanga bota tole nei foi vai ngaloli awolo fatu mo tatu what no vai mo lu foi va ya be se la tolo fenga tito banga lu ngau le mo se mano longa bese pese atu nei tatu fa Fiafia ngamore tatu le Fiafia Mai e foi diso tatu what no ma futo mo Samoa tasi ono tasi mal tasi fa mo na mi sale fa fine malona to alua ilepo uaita telele fa fine watiga lona loto uate iane uasaule loli ile fale hau isitoea ina uatu peio se vale
Luas futbol minuto jadele jula se football lua. Ole se sengalanga oita. Aita tama loa ele umia e fo i mailo na Fiafia. Ai tal fa fine. E tal tapena uma o mea lai tinga ina i e tuto. Ole se sengalanga oika. Ole te tengalanga. E kalola fa finge. I kapenga wala fo elai do ler kinga o nga yera kon kong ya umango fo TV ngale fa visi ya kangol no makua ya vidi do ngakua nge sa bale lori kapenga kwai me ya le akwa se kingo fo alua kwai mar TV ya alua kwai mar pusa ice alua kwai masin kamera pe ayesi masin kamera ya alua kwai maulo maipu ya lo ngawingo ka wa ai dungan ngo fo ponar me nga umire ka me ngi kinga ai kar ka mari umia ngai ka ai koi fo mai de le ai kar kinga ai ka ya ponar se nga ai ngola ko de nga amakalo ru yang sala Tatu sa ini statu ta vale la tomotong sia io e mo se kari mo fesi se mo volar kari la como consia malos tongi malos se fo mo ya ya lang makafi la suma le salada ya yang buscar kayo ka por caramba le Fiafia Mai ya ma foi fa fi mo no balo la tunu awala tu tomas tango leuri ya fa malos se mandia fa malos foi tu tunu la tetia Ia, malo fulung sai. O ka se maruru nga pomang ia ri tong sio, sorry. Sira ko nga maruru ri ubo ye ka ko ri. Kere ro pe ko e sui ma si maruru, por maruru ri ka. La sa ko do ye. O maruru so ye so ye eu so va vele tertinal se ai. Ia. Ai pe ma tongo fe lo sango nga. Tele no tami mi foi nga tertinal ai nga na to via. Ia. Ima te loa a mai tai terkina. Nunga ka fa de tonu al tama. Ma o kinala to ye Fiafia kinala to via. A mai tai terkina lo no vina e mila mana o ele fa kino al tama le ainga. Okay. O ni si foi tulanga na to ye yo kina to o tele foi mana o le me ai le nga fa tia tama ina fa ali ele la so ato. Ita na ya isa o fino alo le tulanga tetia. Ya pe wal menga ki va vai ai kar ki ngai ore ka ya e ka umin ka fa koi fo ya ka idong gisi ki nga ya ai kar tama ide umi ngai kar kama ko bang ko ya ngali ka rangi pakia paka fa di me ai ya wal ko ki ngai so ai wal au kular ki nga e pe re fia sa wala ai ko Olara vai fo dia tulang. Lengo ke do ngo foi dia ku. A fa pe a lua misa maluko lua. A ke mo fa fingeri il kamalo. Pe ma ke kamalo. I foi miango kamaye ia is kamalo makwa I kaleanga. Ai de umila. A fa pe la e kamai de kamari kinga ia fa mai. Ia fa pe ku kinga. Awang I kango fa ngale fa akau. Awang I o so mo kama pa wal me ia a oke marka ma alu fa korkinga audelei kama makapusi ioi ka kusalahi kama ia fa pe foi la kama ia le ia kama ia la fa markinga nga oya nga la ko va kor se la ulo mako ainga kali ai oi ia o misa va penga kusai awangi I ka kur kama ai kama forkinga ya ngape ka kurki nga alo fa makala kama nga oya nga kala ngofo ale valiolo Bizalai ka kur kama ola ma kere kurki nga ala fu ye sa kama la ko nga oya nga kala ngofo ale ko urulo valiso fa kwai ala ko fa ngofo file wole misa o ngi misa umi yes ole leila ba o mo li I fer famila nga ai ta tina filemu tama ai ta tama filemu tina wa ai ta tina to ko so ko mer fali tama mo fa se ai nga fali to la nga
na to ye me unga ni elo fele siali si a so le si ngole baunga ye sa le sta ele dal de bai kongua ma du yo pa ma fan kinala inga ta so to sa tina ye wanga tina ko ye sa ai lau tangwanga se temi botola ma tangalo tina te pena ta meti te pena mai puma ma ulo ma me uma ya ole lo to feme atu ita to tama ia ko nga mela nga wa ai kar kinga e ngal fasanga ma ya ave uma me afali ngal ko kuma pidim fasal fasi awal fasia langa menga e o me ko sa wa inga pa pe o lo sa wa inga langa o va kemingi wa ke ngali sa wa inga kamaki nga wa sa wa inga kinga kama Olha dia que sou ya. Olha sa le ya la sangwa te wa kili la kingal kenge yang ngol ya kau kangaka iya ayo melenge eu vou de fazer kamaki nga vou fazer kinga kama yo on makau kia yo vai ke mingi de ko yo ri ma au fasi upu o fasi upu o mele ya inga le wa ya o fasi upu Bode ko yo ngiri mar ke mingi ko pa irima o fasi wa pingi upu ya misal ke mingi meranga va ku ya suide le faingol misa suide faingol misa Awangi aba waku ya yo somar kama aba waku di kingala ko ya somar kama nga oya nga kang fa so awi fa so nga bye da ya tia anga fa pero se publici te investigate Mamala tikuri melhor fazer olhar foi to simar file mo betau to ngali iya aya wa fe kau ya mal leo sau se dengi nga ye mana ya lo paso yo mana ya lo paso itu ngala to ya ele tina na tele ya tina ele tina na to ya ba na ele tina mana tele mana le me a le bai bali la mutu le tina yo mana foi dai ele le fulang ia bali la mutu ba to ya an me bone ma mesa o falling al tangata na faiele o le beauty nga o le tangata ele mga bia pengi make up la to ya yo ai alu la so tini wan me yo ni bai tau la to yo me ro ke kel mai au la to fa to ke so kingi iyo na foi ti kilo foi le tangata foi le tiri ma ta foi pengi make up ma ele voltou que ele foi ele au le mai fa fo al to fa le tonu a fitong ai le ale falling ga le falling ga mai le o ina foi e mo foi la taita pa angala toye e mo foi sa fan mando ko pile mu e tai lo ye sa we chi sa we chi ma yo lo fa so o yo nga ke sa i ringi ke ari ko sia lo ko winga ngai fa ya nga mi esa ko ai esa ko o go ko sia Wala ngini wa e foi. Ta ko de boka sa idia la ko de ta mon o ko sia wala ngabe ke foi. Ole como le ta mai ta mo we ko na ta mai yo ya fa fo mar ko ai nga yar nge ya fa ko que la Porque para ele que vai fa bola com pau. Ego ma cosa le upa ma la copa. Ego ma cosa le pasi ma ego ma cosa se pasi ma la copa ku sa. Ya kan se acabar e la vaya. Ala stagi. Yo e vai ale uni, e vai a fa le uni fa un fine mo vives. Ya. Isi la tovia yo hasta la tovia foi a mexer tá vou passou la tovia na tovia il papili moino le mano la tinu la tovia mano longo le uri yo mara uri ngi ku pe fa ka ngi me ai fa le la ta sai lista ta vali to telefone atu no lo ma futo mai ya ta o foi le fa so tu lang lo ye la nang tu tu ta to me ka casa tong sia fa bon Ya, papai que leva la sunga que tia, papai que leva malo manto do pa auro ko le ni chula le uli.
Ia le mi inga lave mua lava papo ia te ia tapa au tilo tātou ali. Ia ilana tau singa ilo soifua, whapegulana tau singa, te soifua si o tātou tunu pele ina ma Samoa. I whapesio mātou wola ia le lewa tātou ai, wana ngā ruenga le lewa timu, le langi ma lalo langi. Ia, le lewa tātou sapsapai ai, ma tātou ai, ia, ma fia foi fai mea whanalang dei. E tau nipa mua mea ngā tamara, masi ese. Ia, nganga whatalofa atu pa ia maurunga si o tātou atinu, po pia lama nau menei whasalonga pa pisnisi, whatalofa tu lama tau tia, i le ama ke le lama ma le whanwala, malo so i tu mania, malo le tau watai. Nā le mole tu ala whaftai tele lama Samoa, e to iwa ia, le whena ne tai au, na wala so i therefore in Pacific ma ne transfer, ia transfer, le si dima se lanta la, e tele ang whailunga online, e tasi po tama, e tale lua, e sabai, ioi. Le lawa bile tu fo ilo na alu i nei Chila. Le lawa i fo tala le tupe sa le longa le Pacific isi kio e. O le nara fa le tato fanta le lava pa ngā solo. Pai e mania o la tal sanga nei, mau ala ta bale, mau fa lawa i feo si. Ia ai mania fa i tama o le tato atinu Samoa. Io e. Fa manianga ia o le ato special le Father's Day i Samoa, au tato o le special Father's Day tako o le masi pou. Ia to nisi turanga la toi ngai whaptai pa ia mo luna se watunu sa mo whawai no tō tua whatawa. E to iwa tama, naso ni nei tai au, e to iwa i tama o uma naraso la tu se reni sa mo la kongo uma mai e motala. I ma tia foi ma muli mai whaptai. I ma tua fai tia, le mafo angala manto fai ele nei me tia le sosani na malu le tunu. E o ila me se reni. A whape e alu ne tama por tina e whatau le mea ai. Mana whape fai lo te talo tina mal tama whapea. E whamania e na tā pena ma fōa ai. O le ngā tōnu anga tate fisa ili mania. Ioe, a e ala po ila tau tua whatawa al tātou o mega kās. Tā mō awan no fōa ai sā mō. Te awha apea wa ele tō whā, para whautanga loto e te o te mama tina, whapele no fōa ki whatau se tā vale. Tu su mai na tala mai ao ia tō sia. Le lawe whangata le tātou special Father's Day le laso atai ao. Laso tōnai. Ai lasa na ai le afo ile la sa tama le na mo la no pa la mo tal afo e sene tu pitao il tal scorile ia do la stona in paino sene tu pitao la stona ia matulanga pa penga fa pipino ta tu tama pe afa pe o pifa to si tavali samo e stu mai matal mai au ta pa so le foi mana tu foi tele fa manya fa mama benga to sanga foi mana tu to sanga le ati fan wa tu madu da tu mai lei lava se tu fa mau le ia le temi e umai pe partawa ia kang ma tu le number paso ia ra ke ia le mo mi ia matulanga fa pe ai ke mo sala ta vale an toto sanga le te fatu e te tamo mo mua le sala ina lan ta vale toto sanga matu e pa ia matu le sala ta vale dua le sai ngara mo na fitness e pa ia matu sa mo e o se vecina lo sa e fai fa matu toto sanga mo mo la wa fo la po kanati ai tele tabale tele tau fai do tu mal tele tabale yo e fai mi best tabale mo ai mo tele su mai mo tala mai a fai se tala man tu foi le mi feo si su mai mo tala mai a le lu se lau keben strike ini papa tu man ka lu se lau keben strike ye que na foi pa tu na ban au mai ta landline o iva lua fitu lima balu ta sidua o iva lua fitu lima balu ta sidua o le telefoni febe ai o lo tasi pa fitu ono lima pa tasi o lo tasi pa fitu ono lima pa tasi ia man mi tele foi valo filma nei que tia o mi le tu o man mi tele le tu jo atu pele no lama Samoa po fe la vai ele Samoa o man mi le tu ia ti oi ia mo terminei pa tu pa fa se foi la songa te tia ma lo va tai tung sia mo ri foi tu manga luenga le ia so ma le nei vai so fo mai manuia ia so fo le tung sia ma le au nanga tatu mega kas pene fa fonga iai wana le olu atasi fa fi tono lima fa tasi olu tasi fa fi tono lima fa tasi awani ngali anti ole tatu ma uranga le foi tamali o tatu watunu wa lola na tatu ai mai se nisio vaenga ola na uranga ola fa social te mo tatu watunu lua se lau Kevin D Strive na i manukau ole la tu sile na mfa na asia ni yai pe le fa fonga yai ia inisi vaenga ole uranga le tatu ma le tatu le songa tuksia te bele wati lo tos fu ma le 20 minuto talo le tu le tasi tau tua whau pere rida Samoa sumalima vitola mo male tātu pukalame nei fui taimi o leoli ta tono nau tau tele lantu wanga i antu mole tu amtari o lantu ngā luenga o mai fui mano longa peona whenga iai
ngata foi leo niso le tatu watino ya le na fatu a mo si malu longa me piso ngal winga le tayau te fa balo atu tatu proclame na itomam tira matu e moto malawa mai se bota na itangata matua fa felo yatu na itomam tira matua bota ngasi o fe lava lo to maua mai le tautua mala udanga al proclame le Fiafia Mai ia fa malo fa tai fa tele lava ia auto faiva ma le tapo inga pe ona ngafa mo to le yaso bi ia le li me sidi butu faia e la usale bi sunga fa fengainga fa talo fa tu tatu proclame tu fa malo atu fo le nei time laso e to ngaluenga fo lo fa tino ina tonu so se fata fa taulanga mana vaino le upo le ola au alava le iaina niso nganga mo le tua molona malo ia fa talo fa tu niso tatu pa anga le vai ngole solo maftu bai lungo tatu Facebook Fatalofati ya Simeon Suena malo faftele maftu mai lungo tatu proclame fatalofati ya Christina Tua morning malo se fola lei maftati ni melipone alofatu ni fatua ya Sapi malo lava lo sai mai fatalofati ya Sina leo faftele maftu mai Civic admin fatalofatu malo faftele maftu mai mo fola ni yaso wafelo yatu ya Lia Lupe Monu mai lo afaton 10 minute te ile tula yo ona le lana Tira sa ede fatalofatu tatu proclame pa malo atu le vai ngolaso ya Elman ya malo faftele maftu mai Johnny Finau fatalofatu malo si fola de lei fa niva mantefeo faftele maftu mai so sa Michael alo varuso alo vati ati oi mal fatu no falo maftu mai nai ma Wellington wa mai oi mal ainga mi wa mosa fatalofatu faftele maftu mai Atalofatu ya Rupi Louis, malo si fola de lei, sene Jaron, wata sene fatalofatu, ole seki ole aso lantou. Maria Pota fatalofatu, malo si fola de lei, fatalofatu ya Toy Salipanga, malo faftel mafta mai. Sinta tufunga fatalofatu, faftel mafta mai lungo tatu proclame. Ana Peleti malo si fola de lei fatalofatu nei vai ngolaso ya Magic malo faftai siniva tapu so fatalofatu faftel mafta mai fo pena fo ya Cherry Taulangi malo si fola de lei fa malo atu ya fo Chin Collins special ya malo si fo faftai faftel mafta mai lungo tatu proclame Radio Silva fatalofatu tatu proclame fa pena fo ya Apelin Masua se fo moria le mafuta tine lo wa hat Steve fatalofatu faftele mafta mai Warren Fon team malo so faftele mafta mai lungo tatu proclame fa maloti ya Teo so oa Teo so oa malangi le pai fatalofatu tolu tasiliva fatalofatu faftele mafta mai Magic fa malo fa tel mafto mai lungo tatu proclame fa te fo ile ba mai na danilin Tai mele wati lo tos fulu 5 minuto na talo leitu lai tasi lungo tau tubla udanga si fonga video sambo tsini mafto lo ambo ba banga mo tatu ne fitte meloli vai fai mali lo tari ngasua le la vai malu lu mo tau mo tanto la vai malu lu mo tau Doi se le banga fatalofatu Lofati Aline Westland hog malo se fo lo de lei awe te onome ile fanga otanga lue tama lue mai le musica siva mai o soy lunga ua ova ile masina siva mai atata lue mai ua onome música vai o la upanga siva mai atata lue mai uai ono mea manaya le música vai o la ona lalo mai tene lalo mai tene sese awe Ua male, manaya loa fu fele
Whaatau pati mai tama Whaatau pati oso ilunga Aue aue ua manaya Vai maua oe mama Siva mai mai atata Lue mai ua ono mea Ua manaya le musika Vai vai o laupanga Siva mai mai atata Lue mai ua ono mea Ua manaya le musika Vai vai o launa Siva aka oso ma fa apa Pe yo e ua lega lau ile siva fa a Siva mai fa a pe a fa kamilo le ofu Pele a pango ile le laupanga I pula ai po ilo maka Siva ile bit le ua I fa apa lengi o bai kule Sela ilunga o le pese Siva mai ma ke Siva ma e kilo I ele vea ile malo pipo Oki ai lo kwa lua gale e suki ako o e ile video Siva tama Siva Siva teine Siva Siva tama Siva Siva teine Siva Siva mai mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai vai o laupanga Siva mai mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai vai o launa Siva tene Siva mai tene Aue te ono mea Ile whainga o tanga Lue mai lue tama Lue mai le musika Siva mai oso ilunga Ua vai le masina Siva mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai vai o laupanga Siva mai atata Lue mai uai ono mea Ua manaya le musika Vai vai o lau o na E ale le se fulmaltasi minuta talo le July jasi. Patalo fati ya fae e sene mafuto mai nai New South Wales. Ati and Fanta Tyron patalo fatu tatu pakalami alo fatu na itamama na itina matutua. Yo e talo fai alo fatu to pakalami o fele fatasi mai afi. Ya alo fatu moriato alo fa angal pakalami le Fiafia Mai no itatu tu amatutua talo fai. Ya fai yo wale king of kokasi. Apa la fatalo fatu valor se foi la de lei. Tabita sui fatau valor se foi la de lei mafuta tene sini Australia. Yo ole ba ia masinga kako musika vave fa mingo yo au fesi malulu. I mai lunga di mai lalo. Yo si idunga vai si idalo yo. Ia halo wala ia ke malo ma dili ia ke ia le wa ku dunga ia fa le savan. Ya mau ai ole Fiafia Mai antal mesi lam tau. Ole afu le fu ia le ia tu le ia so fa kai le una fu ai. I mea ai o vainu o tupe wairo lima. Ia ma se ka avale nga wa ki ai fa o re peng singiringi yaso. Yo mea ka ua ia esi siva. Ia malola bar se fu la de leva tel mafta mai se manisi ne o tatu faringa dunga tatu tautua. Faiste fo fuanga ta pena ilo a inga mololonga. Tala no ai lo a inga ile mea e fai pe asi tiele vai au ta folo fali. Tu au meta o ese no fuanga saunga lemu, ma fa nga se a fianga o lolonga o tuanai. E fai male sona o leona toe tu lai mai o ia fianga ilo a inga. Tanga ia nei le Auckland Flood Viewer ale Auckland Council. I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga lemu i taimi o lolonga mamafa. O lo o yo lava lima. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le taro whapitoa nao le lima tala te tongi pia whaunga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tato direct transfer ti posi mai ai au tupe le tato account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pido le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga
Samoa o lo mawhaina whaatino uma i tātou au nanga o le isi pay. Mo le silifia o whaasoponia so se vahenga New Zealand i o tātou lala o lo apanoa fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele pe whaonga le Pacific Easy Mobile App po le Direct Transfer whaasawa i lo taimi ai siri atu na whaasawa i nautu pe watango tale penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Varselau o Tasiono ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha Pacific Easy o lau pāanga mo tupe wha mo boli Samoa. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi a un show so. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a Fiafia o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Uale osa I fala bella uale lo le mea fai ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moe. Le friendly loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiprera Avenue, Henderson. O Fiafia mai whaamomoli Samoa ai omi tele le asami. O le AR Customs and Freight o le au nanga la foina whaamomoli le vaalele. Air Freight. Vili mai alveni le AR Customs and Freight I le o luatasi, tasi valulua, lima tasi fituiva. O luatasi, tasi valulua, lima tasi fituiva. Mo nisi whaamtalanga mai inga. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm really ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my mo ai. Upolo sa baki manono apolima isamo na. It's simple with 4 easy steps. I'm off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa mao miliseng ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana o ngā. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua o lo iai le tātou account in New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e whao ngā I le Pacific Easy. E whao ngā ai lau credit card e whaatino ai le tongi ina o lo sā. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana pe asi siane le tātou Facebook o le Moana Rentals po le upenga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe au e malanga asiasi I Samoa.
tau mō le aso. Fai to toa vā piapi. Ala lauititi. E tau nuu I le ola e whaavavau. The narrow gate, the narrow way, leads to heaven. Mā taio, ma tā upo e fitu, o le foi upo e se fulu ma le whā. A wā e vā piapi le whai totoa. E lau I titi fo I le ala. E tau atu I le ola. E toa I titi fo I lātou. O e maua. Whai totoa vā piapi. Ala lau I titi. E tau nuu I le ola e whaavavau. The narrow gate, the narrow way, leads to heaven. E ese le manino, e ese fo I le mala malama, o le aoa onga le nei a Yesu. O le fai totoa vā piapi, ma le ala lau I titi, fai ma Yesu, e toa I titi tangata e ui ai. A o le ala tonu walea, e tau nuu I le ola e whaavavau. O le fesili tāua. O le ale fai to toa vā piapi, ma le ala lau I titi, e toa I titi tangata e ui ai, a e tau watu, I le mālo le atua. O le fai to toa vā piapi, ma le ala lau I titi. O le itu a inga o langa mo o mia. E tatau o na ola ai le tangata. Ua I totonu o le mālo le atua. E pei o a onga tā ua Yesu. I totonu o le launga, I lunga o le maunga. E pei o na au maia e mātaio. O le tangata ua ola I aso taitasi. Na te whaatino ina lei tū a inga olanga. E pei o le loto mama. E pei o le loto maualalo. Le tangata e ola loto alofa. E ola loto whaamangalo. Ola loto fesosoan. Ma ola loto mama. Samoa e manao Yesu. Ia e ui atu I le whaito toa vā piapi. Ma le ala lau I titi. Awa o le ala tonu wālea. E tau nuu I a awa lofa o le atua. Ua tau le aini tangata Samoa. E fiafia e ui le whaito toa vā piapi. E fiafia e ui I le ala lau I titi. Ua mativa Samoa I le loto le lei. Ua mativa Samoa I le loto whaamangalo. Ua mativa Samoa I le loto maualalo. A o whaito toa vā piapina. O ala lau I titina. E mana o Yesu. Tātou te ui ai. I aso taitasi. A wā o ala e tau watu I le ola e whaavavau. I le nei fo yaso. I fe au mangaluenga. I to tonu o lou ainga. I to tonu o lou fale fai ngaluenga. I to tonu o lau e kālesia. Aia pe a sei e ui ia. I le fai to toa vā piapi. Aia pe a sei e fia ia I le ala lau ititi. E whaatino le loto whaamangalo. E whaatino le loto e mama, e whaatino le loto alofa, e whaatino le loto e lelei, e whaatino le loto maualalo. Ui nei, I le whaito toa vā piapi. Ui nei, I le ala lauititi, a wā o le ala tonu lena, e tau watu I le ola e whaavavau. Tātou te tālo. Lea tūai, whawhetai o le whaito toa vā piapi, ma le ala lauititi, e tau watu I le ola e whaavavau.
Anga lelei mai la ua fio ia mātou fe au mga aluenga o le nei aso. E tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amene. Eva mai pea I te radio kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo In this update, Labor says its new election policy aimed at small businesses is about making life a little easier. If it gets into power, the party will raise the GST threshold, lift asset write-offs and require big businesses to pay up faster. It would axe the current government's investment boost, which lets businesses deduct 20% of the cost of a new asset. Leader Chris Hipkins says this policy is a core priority for him. I've heard from small businesses all over the country who mortgage their homes when big customers don't pay them on time. I've seen the risks that they're taking. I want to back them. The countdown's on for the City Rail link with promises it'll shift Auckland up a gear. The Transport Minister's confirmed the network will open on September 13. Chris Bishop says the rail system will support growth and faster commutes. Auckland is about to get what Londoners, New Yorkers and Sydney-siders take for granted. You don't have to worry about missing a train because the next one is only a few minutes away. Police are asking the public for any historic information about a 67-year-old man arrested in the far north's Waipapa on Friday with charges relating to child exploitation material. Police searched his Karikari Peninsula home after concerns were raised in February. They seized electronic devices containing tens of thousands of images and have laid multiple charges. They say the man only recently moved north, earlier living around Auckland from the 1990s, including Waiheke Island, with several years in Australia. The Prime Minister says he'd be keen on a referendum on MMP if re-elected. Our mixed member proportional system came into effect in 1996, giving a party vote and an electorate vote. Chris Luxon says if he's Prime Minister again, he's open to asking the public its views, alongside a question on a 4-year term. He's reiterating he wants as many National Party MPs and Cabinet as possible. What I keep saying is I don't need some Yahoo or numpty from some other party around that table. That's news. In sport, a push for Netball New Zealand to recalibrate how they sell the game to a local audience in the aftermath of the Silver Ferns Commonwealth Games gold. With the domestic league looking more and more unlikely next year, former governing body chair Don McKinnon says the club province international pathway system might need shaking up. The great sports, the sports that are typically privately owned, and I shouldn't call them sports, I really should say competitions, those are fan obsessive and they are very capital rich and they do a great job at capturing those hearts and minds. I just think it's really hard to do that under a traditional sport model. 13 Black Caps will feature in an emerging players squad heading to a Northern Territory Invitational T20 series later this month. That's sport. Hey, hey! Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on a sea of this love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of this love. It's a miracle that Jesus placed in me.
the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free. Tai mele wate leu a valu milito te nei ia leitu lai tasi. Pere whafonga ba iai tātu telefotu nāti a te ole ngana Britania whata se manisi o tātu Fiafianga. Lui tau whale nganga mo oe pei o nei whafonga iai si upu wholofola lea tua wha amalis au fo i mo tātou le ni aso au tātu whola wai tiu te mga luenga o le ni aso tofi. Ia wana tolo solonga le lei ma manu ia fo li tātu wa tunu i o tau tiu te mga luenga masani pa pia fo ia nei whanau ia o onga o te ilo a to tele ni o nisi o whanau. Wale mawhai ona atu le whalea onga ono o le tūlanga fo ilia o le pepesi o le fulu. O le fulu ma le tali o te iloa. O vaenga tāwei te tāwei ona tāwhio fi mai tātu whanau o uni o le onga. E ia onga na umaua na nafi. To ono tamaiti. Na le to ono tamaiti. I to tonu le onga. To ono tamaiti tonu le onga. O to tele o le onga. Fatasi e manisi o whaia o ngā wale mwhai whauna awa i atu. Ona o le pepesi o le whaama, pepesi o le furu, o le tali. O le mana ia fo ila lea, o le tāua o le whaatau aina e whaia o ngā. A e loa loa o le naolo a fiasi o walo i le tali, po o le tawhile isu te lou whaafonga lea tunu tāwhi loa. Mana tua tātou e watu ta maititi o, e wawao ngā tāina i whaia o ngā. E watu lai o e fiuta i le whaia o ngā tau whaia tu, e mana o le ta maititi ari whafu. Au isi fo ia a onga e a fo I o lale tūlanga I o whai a onga e mau tutu ala tu le latu tāwhi tā ofi ta mai tu tonu o poto a onga au le vi fafu ai langa I apiri o ka fo ia ta mai a onga e a vi fafu I tau ona wale mana ia le la ia ai mana tua fo ila tātou matua a batu le ta mai o lai tali ia a whai atu ala whai a onga e fafu e hoa e o alai fafu. Ona, o le vai atu whea ngā le mana ia le la e mawhana whana. Ia e te tau ona i ta maiti whafu le se wha mawhana pēr whapele e maruru ia tono le potu. Le vai ngala nā e tāte whamanatu pēr mo le tātu atunu. Ona, o lea fo I tāte maua. E eina I ta maiti e atu lea onga. E atu la ta maiti lea onga. E atu la ta talase e vai. Ia, ai vea kunga whea onga. Sorry. E ka mai ke pupu mai kōking. Ioi. E ita mai tia o ngai pupu to ting o le teimile nei o ni fata mana tātou matua o le teimile nei e kai sa ko rua ko kingi o kama po le kingi ha onga a mai se ata mai ti light
e te tau na whaile le ila walawa nei tamaiti. E si da fia o lo tale lo walo pe tawhirisu, ta haufi. Aua le vele aonga. E si li ailo malu le pui pui al tamaiti ti au tafa. Ma pui pui le fale. I lo le abe le fale aonga. Nei vaenga na e tau na whamanatu atu mo le tatu wa tunu nei teimi. O na le tatu iloa. Ia wa pepesi al fulu. Pesi fo di tale la tau le ia vatu lo walo. Ia whati tele ina i o. A fia atu e maista maiti. Ia ele leia le pui pui a i tu tono o lo fale. Ia le hafu i te vaide le iai. A lea te no fo le mai tiro iai mai vai iai. Ia ona i lola ia le me te tau na fai. I lo le avi o le whare aonga. Nei vaenga na e tau na whamanatu atu langa o waia ia aonga na to ono tamaiti a nafi. To ono tamaiti ia aonga. O le aonga la tu whai, to le aonga whatai ta. Le aonga tamaiti la iti. Ia mahanga ia. A whapea ua tale le tama, po teine aonga, po le walo, no fo lei o le matua whaanoi ma le ngā ruenga. Ai no fo lei o e vaisi o walo le whale. Ea, seki. Mahanga ia nga. Le le nga e ia maru pui ai se o walo. Ia e mai le tau, ma le tinga ina. Ia watu fo e vare fo ma ia nga o vai o whala au. Ia e mo ia e kare ka magiki. Ia le yalo ngofo o ia le whale vage le whangu Samoa ma fo ai. Ia ma kua whanga le whangu e o lore whaka o le kama ma le kengi. Ia ma miri e lo ngā ua ma miri e lo whiwai. E o mea umanga a ring tatu o mai Samoa. Tau fwena tatu mata i tuina. Ina ia mawhai ona fisosani tele lea. Mone ia tatu whana mo lewa. Jamie! Sfuru tolu minuto tēnere tūlai tasi nisio i la tō ana ia wanga ia tu mo tiutu wanga luenga lo tutoe. Wha malo ati ati o tō malo lo sai malo fo pale. Malo wha malo si tiutu wanga luenga lehu teimi on le aso. Sfuru tolu minuto tēnere tūlai tasi. Lai wha Fiafia Mai whalo file mua le malulu. E se le malulu le sau kalo whai. O le malulu a ia e malulu inga o ka wharsele. Malulu inga i au ka whale manera. Yo ele ya le malulu ale mingoi. Aulo malulu la le ala ke pulpulu. Umaso livi, umaso mai. Ala ku yaso aso failele wore. O umaya. Anga e faingal binga fa mo le please. Yeah,
Alenga. O whalonga wa e whai paipo. Ai ngai whai maingi e kia ringa ruenga whawai taimi. Ka le wa dua kwai o ma ele mangkua mai ita nei. Olo uno fo whaatali atu pea mo oe mo sautangi. Ia e mesiala mafukanga whapengi le wawa ma maola lea. O whamawai ngai runga le marai wale o ka o kai ma kau kia. Ale koru masinga o maruru inga ngei. Ia ngā lo rea lofa. Ia ole saki ngai ngai mai langa pusa umu manga pe pakoko sa mo ia ngei asi lako ai. Ia manga runga whawai kai mi. Yui, e se le leanga le kala pe o wa. Isi me whanga upa whai dua inga loka whaku. Te ua kai. Isa ako ua whai dua inga. Atalo pati amata maonga malor se fua lau de lei. Isi me la kai e kou whaku ringa iauri malo. Joylene malor se fua lau de lei. Atalo pati a Dr. Fasavalu. Ai mangai a fai mai whaingo le pau vi man le pau mango. La ona tale matafele iso le tamai titi. Joylene, ahang sale panga. Ia fai mai o pese i o toe au mai ai ia nai mafau faunga. Ia i nai lato pitonu i whala taima vai usu. Ea, awoka. Patalo patu se o si ale fai o vai suai brada. Le mafuto mai na ia le pata. Alo patu mo ele usa me se le ainga. Alo le wha malosi. Ia, mau foi o leu a te tala le tatu uni laka pifou. Ia, nise la tolo mafuta mai tolo le tatu a tunu le tasi olo tesi ma le tasi wha mo. Ai wha Fiafia ngai popo ai le auli le malu ulu o le nei a tunu. Te loe wha pena fo le a tunu nei te iai. Te loe wha pena fo le pito nu nei te iai Australia. Ia wa Amerika la to ia lau mawhanwhana. Nau a whaariari kau au ma. Ia o kako nge o fufi o kau au. Yo e fufi ange au kau au whamone mole. Ia lango le maluru ki wapu e ases. Pamalo atu le whionga konsula tatu malo. Inai au kilani. I mangele whamalo atu le whionga konsula mal to ofisa. Te o te whai manga luenga lo fita i tunga i mautou. Whionga ia polsalu e whapole lua. Ia malalato ofisa wa malu. Ia ole no whanga o taulai umaiai. Ia me whai al tatu malo i Samoa i nei au kilani. Whamalo atu fole tau tua malau nanga. Luas fultasi minuta te nei le tu la tasi. O ile pito nuu leo Clover Park. Le sa fatasi mai ai nei ta mama nei tina ma tutua la to poklame. Ia o whamalo ati a te utau pela mana o whai atu o aso lulu e tele le whaatino e fo inisio po kalame tangata matu tu e tona e kalesia e whai ala tu whamalestino ia e whai ala tu pi o la tu sumpa whai ala o la tu taalonga o la tu pinko whai ala tu tatanoanga ai whai maila e la tu tangata i malana ia taitai e alua tu tangata i malana ia taitai ia po se koko alaisa, po se kopai, po se sanguisi o se falawa. Ia no atu la ia lea whiwhaatasi ele la tu tomaftanga e se le manga ia. Wa ile awanua tau mo nei tatu tamamtina mātutua. Ia e o e vai mama o e foi sisi whasiri ngā malosi mo ilantou. Patalo fati Joylene. Ia o lea e mafutati nei California. E Buena Park i California, malolo se fua lau lei. Whanini wa manta feo. Malo le ona sai mai. Ila tau malawalo mafutu bai tono whare mai. So se whare mai tono au ki lani. Wa pe foi ni usila antoa le to tele ila tolo whatasi mai ai. Ia wha malo atu tatu tau tua malaunanga mo utou. Ia ma ila tolo pisi foi ngā ruenga kālo whai malo wha malos. Ma manatuane nei tamaiti. Manatuane nei tamaiti nei te watu ua lea onga te rei te tie fo io e. Ia le ngā. E tau tōna ma oe piki lau whanau vai vavi o.
Ia o le kalanga ma le upu ufufi le yo ko au o fa dia marulu. Ia fa pia o foi fa dia lau maru. E se mela e foi vai po i lau maru ale fa si marulu. Yo ku se fa sama fa dia lau pe. Nganga ufa pe nga. Ia lu voice si masanga songa imiki oe e piki mai ka mai ki ole makwa ke de male malulu e de mafai ang kakari de sa wole isula ko va ku fa foko la ku e u mal fa de nga pe ai fi wai fo ma yelo mi do mi o wole so ki senge o yai longa binga fa di de ba malo atu so si Argentina mo pola lo fatu tasi de tangata o levanga manga duai o le wafu mo falua ia i le company va tasi fo tamari o levana tau tu o te lo si de fia fo lo to te lo tatu watunu ia a o ngalue ai tu tono tatu watunu le company va ia o le sunga la tina sa nga fa mo le va ingala mo fanua ia o se tamali i fo wa tau tua malosi ia lewa malanga mai nei New Zealand ia o lo fatu maluso lo fatu brother Tina tasila masio uso ia no malu no malu tasi de tangata wai longa ta longa le vote ka kale makwa volio tangata ia ai ole tu sa fo malu silang o matua o matua me al temila nei lo no fo le lo te vai to inai ia lo te mafain to alu to ina se ia lenga fai le mula ia le oli ka ko le vai ba mangai fatunga fo ia lo fatu mo tanto tino ia o fa longa o fai po hani foi mai lo su 5 minutos chale tu la tasi awane e popole si tau maftanga pa wale me ole le sa fa popo male koko samonda la balena balena yaso pa ma fan le pu vai vela ole malulu le tato ole ska bai malulu ole bakwa malulu One foi mai taule ma faino uai le ma faina moe fiava ai iate oe o te nofo ma o tagi lo ufiava ai iate one ma i mau pe ana ma fai ona e iloa o oe o lo ufatu lo uola atoa hone I foi mai tafiava aia te oe ha ha DJ Hone foi mai taule ma fai no ai le ma fai na moe fiava ai ia te oe o te nofo ma o tagi lo ufiava ai ia te oe hone ma I mau pe ana ma fai
mau fea nei loa Loa lofa mo oe Foi mai honey Fia va a Ia te o Honey foi mai Tau le ma fai no uai Le ma fai na moi Fia va ai ia te oe Onei fo mai. Luas fului va menit te le Julai jasi. Sui di kau ngolau hani kau ya honei. Ya va piala ga ko anga lau hani fingal wenga a. Aku anga fingal wenga kau ya honei. Ai ba ya ko kau de usu kau ya hani. Yo mai mau pe anga i do mari mafki anga do. Sina leo fatalo fatu balor se fo manuia. Malo folo no sai. Ah lea la sa o la loto. Longa winga wale ko kusal malo se o so yanu no manu. Ya wale me ale lenga. Ama fukai loto mangung man. Ole vot. Ya langa le fo de fo loto. Loto nga le fa langa vot. Langa la ku ikuala ka malngung malo pinga o nga fa ka ai loto. Doi nga fa ngai loto inga wa ngale ku imal ka magi ku. Langor ka magi fia ke so mai ku piko ku la ngai ku. Ya la pio nga fa pia nga suru ya. Ta ka mo kasi la ngai ku la ku ya. Ya loto wa ku fangu vai. Yoi. O ko kala. Patala va te ar fai o fai mai la solo fitu ma lua valu i va o kuso. E fanga solo le fitu o sato le pai. Ah, li tu tane. Ya, malo fa te uso. Ya na so ile male Samoa Rugby Footballer Union pia. Iva, mamota. Okay, seki. Pamaloti sina leo. Yo si ale malupio. Malolo no sa itasi de tanganta le lopo fe no foi. Lau tamo le malupio. Jolin fatalo fatu. Ia fa pena fo ia Kian Mika. Malolo se fo na de lei. De los fluiva menita talo le chula lua. Awole ngali atu alta tu sumpole fere fe na nele community hall nai stamaki. O inale fa yel tatu sumpole fe na a fole olo le fiafi. Ya o mai foi malau ho nei ngangi ka ko sumpai. Vai o mai malau ho nei. Ai mangai foi le lu mai ki lu sumpa mo lu fa mastino le fe nei matatu sumpa ya. Ka ko karie ya. Angai mo le fa afu lan to mo le na fa singa malosi. Yo tatu o le mau le va male anta male mo sui fo malolo ina le le tino male ma fa fa mo le ngang. Palo la fa si ba jatu wa tino. Palta tunu ngalo solonga le mama lu yo ti te manga ruenga. Te fa malo ati ya ole ni aso. Ya vai se kuka mana ya. Ya awa fo ia la unga rue. Poi la tole na lo fenga tu te manga ruenga le ni aso. Pa malo tu se ala polo fenga manga ruenga. Ya wa fo le pekino na ifana wa onga. Ya mai la tolo fa ya le nga ruenga. Wato telo tato le wa yenga ruenga fa pe ole o fo ile pikina tamatia onga mamori ya. Pa malo ati ati. Oi. Ya, fai mali lo sa afa pe ola tiu tele ma la ngaluenga le lo fatino o le piki ma moli nei fana wanga o le tu ala lo ai po kalame tu na ma o le sa ngale mo ma le tua o le ola o le pasese le ya o le avita vale pa u tau tele le ma tala au te fai mei te mo la wala
Ina o tai lua se fulu minute ta leo leitu lai lua se vanisi no tatu whalinga. A e fia I loa pe ono lo fia lo fale I lo lunga. Si akilo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atusi pe le ono a fia ngō fia lo mau tai lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lau sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. A wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Le suafa manumano Yesu o te whaatalo whai tātua tunu mai tātua polkalame o le arreto le ola I le nei fo yaso malo le soifua manuia o le lua no fo I ngā tupu e lua sefulu whai upe sefulu lua e whapea o se vaenga o le talo le tupu o Yesu fatu lo mātou wa tū wae e te le whamasino ea ia te ilatou a wae le ai so mātou malosi e te I le nei vau tangata to te le uo mai tau mai mātou ua matou le iloa fo I se mea e whai a ua whaasanga atu I matou ia te oe. Mana ia le vaenga muli te talo whai mai. Ua matou le iloa se mea a whai a ua whaasanga atu I matou ia te oe. O le upu mo le aso le nei e a mata le atua ina ua e le iloa se mea e whai. O le upu maasani whapea o le mea ngata ai lo malosi e a mata manga ioi ai le atua. Ole e o fatasi ma le upu foi le a Paulo I le lua konites fulua fai upu iwa ina ua ole Paulo I le atua e ave ese le maisa ia te ia ma le whawhita ulisa ia te ia e fai mai whatolu na ole le tali mai le atua le lai ma foi langa upu whapea fai mai whetalai mai le atua ia te ia Paulo olo une ia lofa tu no ai lava lea e fesoasoani ia te oe a wā ole vai e wha a toa inai lo umana a o le vai o le tangata po le me ngata I le tangata e a koa I le mana o le tua o le tala le sa whaitau ina nei te talo Iosefatu o le taimi na o mai ei tupu malo losi nei e lua tolu le malo Amoni ma le malo Moapi whai mai o tu whaatasi la tō matangata mai le maunga o Seira tangata ia e tupunga mai a Esau mai le maunga o Etoma Ongi malo losi po superpowers o lea vai tau. Mai ua mai la ilato. O mai e pingi sa uta. Ua mai la tala ia Iosefatu whai mai. Iosefatu ua fokua I mai malo e toru e kau mai tātou e le mawhai aru kaku. Uloa Iosefatu. E le kakai o kukusa yuta ma malo kikele koruia ua mai. A sau mai tala whai mai. Ua lata o lele wai ile enokati ua lata mai lato ia wale ise vave ka pengai fai mai la tala ona tala mana ia lo tuspa ia fai mai ile respond o Iosefatu fai mai ona matau lea o Iosefatu ma ua fa malosi o ia e sa ili ia Jehova vai ua matau ai le skanga makau fe me ai e fai mai ua matau ua sa ili ia Jehova langa mea mo fai ua na tala ile ana pongi le no uma mana I tele ona tatalo lea o Iosefatu lea na ia ile vaenga ona tatalo fai mai le tuai ua mai nei malo ke kele kau mai matou fai mai lan tala ua matou le iloa po fea a matou whaasanga iai o makou le iloa po fea matou te whaasanga iai ai fai mai ua makou whaasanga atu ia te oe e uinga makou le iloa po le ale mea a fai kasi le mea makou ke iloa kaunga whai o le whaasanga atu ia te oe le alal tali inga ua iloa Iosefatu le mea e whaasanga ia I le teimi e umailonga manosi ma umailonga iloa whai mai ona tali mai leo le tua ua tau le tua mo le malo sauka ele I kau sauka mai ngonga ala langa ma ili ma pepese au pepese sauta sau le tua ua fa confuse ia au tau nei koru umai fonga ua koe kau ala tu feoki le ise singa sao ai sea
ua iloa e le tangata ona whaalango-lango i le atua i le kai mea umai longa malosi mo oi fo i le aso le ngei ke mwhaianga e whaia le mena e tasi a whai ua umalo iloa umalo malosi se whaafita uli o whea ngai ma oi le kai mea ngei wa ai men whaia se whatu whaasanga i le atua mo lana whasoasoani i le atua whaafitai o se tasi ui whaafita uli ma taua whaaleanganga o le nei taimi o le ma whaia e lona malosi malona iloa ia mātou mana tua le mena e whaia ia Iosafatu na wana whaasanga o ia te oe whesoasoani ia te ia le nei aso ona o oe Yesu, Amen. tongi le mai la fo le mai le kale sia fakasa poli mauta pere fa fonga ba yai nai pe penga fa le nganga le na au ta walunga tu wai le tatu apoklami na le reto le ola posta maftanga fa le nganga mo tatu le ne yauli le matango fio le fa so mai le upo le tu le sunga le fa fenga ia la fa le copa e se le tau le upo flo folo le tu mo tatu bana jole na fo wa au nga tu le upo le tu mo oe au nga fo mo le ia fo launga mo le sa balinga o tatu faia ia tele alu tau tele fo tof to fonga o tatu fo launga tele fo i mea tatu te lua tatu mangoto e ai le nei la lang
ia atu whaatuina tātou lunga le upo le tua, wha malo wha te foi le sunga wha whengainga, le tāpena ino le areto le ola, mō tātou yaso te tasi, ia wailea ia se malo si e pia, ia teimi tātou te iloa e tātou te mana umia le fsosani, ia ai saua le upo le tua, e whala e au mō tātou, ia e mau e fo ilisi tātou whasiringa malo si whaleanganga. Whaatai fo ia te oile tali eino ne po kalame, ma po kalame whaleanganga le Rida Samoa, tono lo maota, o lo ulawa, o tono le nofuanga ne te whatasi mai ai, o lo wharwhinga ruenga, ia o le taavale fo. Nai te maua mai ene po kalame, wa po le ale nau watu o le au whinga ruenga, ma tuina atu o ne ia tātou li tau whaleanganga, ia ai le whina ngalo i lawa iai. Ia e mai wari taimi. Ai wha malo wha aftai. A o tātou iaila i le tā ua o le upo le tua. O umana tua e iai na umanta mata i lunga le upenga te whailangi. Ma o wha longo ma o tilo ie. I se tasi o tangata. A umatua la tangata. Ua ia, o lo o ia whaitua ina ai o tātou tangata Samoa. I le latu tartonunga i le upu por tuspa ia. Ai no tilo fo i winga maanga le tangata. Te ilo ala wasi le fia le tatu watinu. I langa mea langa whare kuspa ia. Tu loua le whaafonga le tatu watinu. Ngā uvai e. Wong wha masasai le kuspa ia. Wha masasai. Whai mai lai tala. O le ale tartonunga whai mai le tuspa ia ya ma. Ngā whala le tangata le masasai. Wakako whau, ole mea na tū lai mana tū mai mamolo ilo maho whau. Mai le lai titi o le nei tangata e lei matua ma suila na taritonunga o whea na a mata fofoa ma yelo na o langa. O whea na a mata fofoa ma yelo na o langa. I to tono lo na se o manga mailo na lai titi pe sa wha pe i le au awina o ia i to tonu o lona a inga mailo na lai titi. Wa e ilo tartonunga leo matua wa suila tartonunga ai ila utilu tilo mala wa ai anga mea lena fatus paio e makaukia a fai lunga la tala a fai ele yeiso sona ia tartonunga ile upo le tua pole afionga le tua pole tuspaia awoni iona fai se tulanga fa apea o lunga o penga ta fai langi. E te fiu e su ere sao. E ese tangata malatu taritonunga. Ese tangata. E sau oi malau taritonunga, sau oi malau taritonunga, sau leisi malanaia taritonunga. Ai, o le winga lau tala fu ilea. Pe ua vea lunga upenga ta whailangi. Ma ua, elea afia fua matangi. I se whamtalanga, ua avea lunga upenga te whailangi, ma meo tātou tiro, ua tau ai nisi le upo le atua, wa sa wai le manari te tonu. Ale mana ia, o le au ngā o lunga upenga te whailangi. O lo whaaso atu ai nisi o le atunu ue ala le upo le atua, e fola. Whaaso atu ai nisi o e kalesia, langa o leo au tiro, o nisi o pokalame e kalesia e lunga Facebook, o le au ngā ia. O lewa iei lātou whalongolongo. Ma lātou join ai isi e kalesia. Lala wa, ma whai fo ina awa i atu malolo tuai. E ese awa lai au mai ele atua. E ke li vaila na upu. Ma wha asoa ila na upu. E iei lisi tangata lai ma whatia i lisi no fuanga. Ai mo moli atu ele upu le isi whai whi au. Whi tau i mali mana onga lai o inala. E whi soa i iei le upu le atua. O le tāual na ia tau, o le whaasoa fo i lea i lunga le upo le atua, i lunga o penga ta whailangi. Ie whaasoa ai e tala noa, whaasoa lesi i lesi, whaasoa me le upo le atua e whaamalisi au. O le tāual na, au a vea le lunga o penga ta whailangi. Sorry. E mata au tia mea ua tiro iai. Ua whai ai a, wasu ai po ai le leilang kuspa ia. Wasu ai po ai le leilang makapusirisili. Ua susu ai po ai e le leilanga kengese e kau le wharinga. Tu sa laua, mai le manga kuolea, whaasua man te olea. E ofo ila le tamari i leo. Mana mea iwa wharitu spa ia.
Ta tere fia ta ua atua isi mea. Isi mea ngā ngofo mawhari kuspaia. Langa whain ka kere fia kalangoa. Ai, ala winga lau tala. A wha apea e tere tari tonu i lea fionga lea tua. Awe te whai ese tūlanga wha apea mai rungo penga te whailangi. Pauana le tua lalo, fu i le lata tilu ati. Wa matua asia ta maa. Ia awa mai e lungo penga te whailangi ilona. Ia tali tonunga i le tali tonu tuspaia. Ma whai mai isi winga. Isi winga. E le te tau ona tātou whaia. Wa a whasili nei. O whiana te taina mai e le tātou amatanga o tātou. Mai le tātou laiti. Na tātou whiola e lo te tono tātou a inga. Ka ngolor ko inga malu makua. A makanga o mai le whai kaungar kuspaia. Si o na ave o le anga sa ia awa o lau tuspaia. Si o na ave o le anga whai au. Abai. Ia awa o ma o ia na amatai. Ile whaftai fo ile atua ile poto ma le whau unga na tuuina ile atua na i ta maa ia te ilantou na maua le tō whālia na whaari liu wari tuspa ia Samoa. O whai ei o na whalau tele ma tātou māmalama. Awa e le whape o tātou umai māmalama tuspa i pālangi, no. O tātou, o le ae maua tuspa ia Samoa. Whaaftaila loto i le atua. I le poto ma le whau unga na tuu i ta maa ia te ilantou na whaari liu wina tuspa ia. Nāo au ina mai ei tātou, ina o tātou loa le whaaratanga, ma tātou loa le tana le lei. Ai a whaapeala o loutar tonunga, e tele tali tonu mea na a whaia o mātua, tulou, whaafonga mai a inga. Ai a whaapea i tangata le na whaia le mele tuspaia. A whaapea o lou le tali tonunga tele tali tonu ai. Ia, aua. Aua te whaia le nā tūlanga. Ia, aua, e matua si toi ina. Matua si to ina a wato e oso mai rungo penga ta whailangi. Te reiro po ila ele fia iei. Ioi. Te reiro po ila ele fia. A ua sau o rungo penga ta whailangi. E tilo mo ile langi a toa. A ua le te whaasoa mai se mei rungo penga ta whailangi. Langa e te re fia i tala tangata lai whai atu i atu ai. A ia ta fiofi alu loto. Pa ngese ona i tautala. Pa ngese ona i tautala. A ia whau tauta foi, au mea whai. E au mai foi ele atua le poto i ati tātou. Tātou te iloai, mea te tau ona tātou whaasoa i lungo le Facebook. Nga mea le te tau ona tātou whaasoa. E nei ate ole tō whamaru tanga loto. E te iloa na fitu whahai, fitu tu na ilu maa whau le mea te tau ona whai. Ia, a e wa umana tua. Ina umana ia le whaasoa ma le upo le atua mo tātou. O le awhionga le atua, le suli o tātou vai, ma le malamalama i o tātou wala. O le pelu e whaatau mai. Ia a ia angare leile atua. Ia a vea lunga o penga te whailangi. E manuia i lesi le loto lisi tangata i ante. Oe. Ia manuia i lau whaasoa. Ia manuia le me te whaia. Ia mamau ele ori mamau ele fia longa loko. Ia mau e ia se isi whaasiringa malosi. I se me te whaia i ante ia. Na se pauna se vahenga o te fia whaasoa tue mori tātua tino. Io e mosita male na whaia le tūlanga i lunga upenga ta whailangi whaamanuia tele le tū ilona loto. Whaamanuia le tū i ante ia mo na la sanga. Aua fui ni tātou tau le pua malafu iai. Lea ngā ieli tangata e tonu ona manatu mo na longona. Ai e fui le tangata. Ia au mai e le tū le poto ma le whautauta i ante ia. E whautauta i me whai. Iwa minuta tala i tūrai lua. Peo steu fungala au. Wai le mua ngā luenga nei aso. E peo se te ufugala au. E tu mai luga o se lau lau. I luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi ele sau. E peo se te ufugala au. E tu mai luga o se lau lau. I luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi ele sau. Liu suavai e loto ma feliu liu ai. Se mea ama fai ai ona feilo ai. Ua sou o levasa
Besi mai le matagi, besi mai le matagi. O te whaamoe moia oi, o le lawe ai. Wato ululu mai, o le sau mai ele monie. Wato ulule alofa, iluga o kipeona. Sau mai ele monie. Waso ulule alofa, iluga o kipeona. Lata penina yole aulolea. Lata pululifano e pofea. Ya lata penina ole auro lava lea. Jadi pamili talo chula lua tolu ngo tose te tio masa unanga titi le vai ngala so. Tatu filo le so tatu pokala mansa ni tolu ngo foi le mo tatu te tio mo tatu maftanga le vai so. Pe on tatu maftai. Awre ngalo tatu sumpo le so tayao. Pai le tatu fa marstino le so tayao. Ia no fanga solo foi le tatu we vanga mo tatu pokala masani. Mo le as fa le so tayao la funi marketi. Bata se foi mal tatu leo lilo le aso antaia o lela se mai se lautala pe on langolongo mai le tatu tu sa mo Manhattan mo le tatu tu sa mo Bakery in Avondale ia maman Rasco ia nei pokala mena mo tatu le aso antaia awari ngalo tatu sumpo le fada Fiafia nei ile afoleono linali stamaki hall community hall ina stamaki ile Fiafia na nei afoli tu laiono aso atayao o nei astona ile lambo we for tatu chairman pan ile tayao oi tatu we fa tau le tatu chairman pan ole amo tatu chairman pan wali piti ile tayao ole astona ya ngapi kanga yang ku ile si o tayao ta o tule kalisia le la fa tau tatu chairman pan ala kula taste ole popo sa o me samunda e fa tau di sidi eco farm makaku wai o ka se manga ia makaku wai ya tatu filo ya se le so ataya manuel to maftanga male to faya fonga mua wa leo tape na mai wale tau tuino tatu watu alo fatela tu Samoa so i fo mai manuia o e tau sa ili sino fuanga le leima saunga le mu a wale tau singa male au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi ale Our Kids Early Learning Centers i au kilani sauti. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaia o nga Pasifika mo o lātou whalea o nga i au kilani i saute ma Wellington. Mo le lesi tala ino lautama, po si talu sanga i senga luenga. Pafso tai, Our Kids i le ovalu se lau, luono lima whātor fitu. Ovalu se lau, luono lima whātor fitu. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, anga i le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute. Vili mai loa i le o lua tasi wha, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. O ti ngana uniform. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu ta la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu wha valu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental smile every day. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.